Welcome everyone. Yɛn nɛy tin la guur kä page kä Nuer Bible wanɛ mɛ. Kɛ pek bä ka̱n live stream gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ thi̱n at the moment. Kɛnɛ wu Facebook cɛ live streaming rule cɛ gɛr. Video ni diaal ca lath kä live stream la ka delete in 30 days. So bi go̱o̱r ɔ bi video ni kɛ keep lɛ la download ni kɛ bi kulɔ lath kä platform dɔ̱diɛn kiɛ bikɛ re-upload. Duundɛ walɛ ca go̱o̱r ɔ bä ben online kɛ bikɛ com ni ti ca lat kɛ gaat mani kɔn kɛnɛ nyiee mani kɔn ti ŋuan kɛ luɔt kɛ min ba kɛ jɛ walɛ. Ce̱tkɛ min dee yɛn nɛn kɛ title. Ɛ duŋ video mi tɔt mi cɛk cɛk mi tɛn yɛn kɛ 1 minute mi jɛ produce last week. Ɛ video mɔ latdɛ jɛ kɛ kui̱ Gat Macar kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ walɛ ci Gat Macar cɛ loc kä court, ca ruac ca wä lat. Ci kɛn mi jɛ wä luny jɔk mɛn Wednesday, so ca guic today mɛn tuɔɔk. So dee join walɛ gat mani kɔn da̱rɛw kɛ jɛn kui̱ ruac mi ce̱tkɛ jɛn ɛ kui̱ Gat Macar. Cɛ video ma ca mɛk mi teni jɛn kɛ 1 minute mi ci Gat Macar la teni wä jɛn i̱ Christian. A video mɔ ca guɔ̱ɔ̱r kɛ video dɔ̱diɛn mi lat wä ɛn cɛn yɔŋ Gat Macar in any way or shape, but ta̱a̱ ca liŋ kɛ jɛ, cɛ lɔcnɛn ti ŋuan cɛ wä jiɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcnɛn ti ŋuan cikɛ jiɛk. So a wa ji̱n yɔŋ ni Gat Macar, even though ca clarify many time wä video kuarɛ kɔn jɛ kɛ kui̱ nɛn ti la ji̱ Ŋundɛŋ ti la di Gat Macar jɛn i̱ raan Ŋundɛŋ kä ci Gat Macar la di wä jɛn i̱ Christian. So tha̱a̱ŋ nath cikɛ wä live, cikɛ ti ŋuan cikɛ ŋɛ lat, cikɛ kueth. Ca ti ŋuan jɛ a lat ɛlɔ̱ŋ. So ciɛ kɛn nyin kiɛn ba bä respond thin ɔ, but bä respond kɛ kui̱ nɛn ni kui̱ ram kɛl basically, gat mi cual i̱ Yɛr. Yɛr, dee nɛy join ɛ walɛ, kä maybe dɔ̱ŋ bɛ nɛy join i̱ yɔ later, but bɛ ku jɔɔc i̱ yɔ mi wee ben kɛ video, but bɛ tin cɛ lat bɛ tha̱a̱ŋkiɛn play i̱ yɔ kä bɛ nɛy ruac kɛ kui̱diɛn. So, but kɛ nhiam go̱o̱r dee jɔw jiɛth ɛ lɔac dee lat kiɛ dee lat ni ɣöö tëëkɛ dämanan mi ci te duel wal, kɔr pɛn dee ci wä. Of course, ŋäc kɔn ciötdɛ cualɛ jɛ Ko DJ. Canɛ news ɛn te online ci kɔn ɛ nɛn ni ɣöö ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ. Dee thi̱n yɛ yɛn diaal ɣöö please palɛ kɛ kui̱ ji̱ dhɔaarɛ, kɛnɛ ciɛ manɛ te maarɛ kɛ. Very sad news. Last year tëëkɛ dämandan dɔ̱diɛn Ko̱r Dɛŋ, sorry, Ko̱r Cuɔl ca lost last year, but this year ci dämandan ɛmɛ ci yiëër la bath. So please pray for his family. Kɛ nyɔk bä palɛ kɛ kui̱ situation ɛmɛn tuɔɔk rɛy wecdan, especially kɛ kui̱ court ɛmɛ mi benɛ kɛ Wednesday. Hopefully wu tëëkɛ outcome mi gɔaa mi dee ben mi dee wec dee naŋ nhiam in a better way. So rɛw tɔ̱tɔ̱, kɛn dee tiɛm yɛ tɔ̱, but dee dämandan in ciɛ join go̱rɔ dee welcome, a dee rɔɔdɛ introduce kä kɔn, kɛnɛ luɔt kä min no̱o̱ŋ kɔn live today, mɛni ŋäcdɛ, and then dee nɛy cuɔ rɛy kä tin bi nɛy kɛ lat. Ɛn i̱ ben nhial brother. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Ko ciɛ welcome. I don't know mi liŋi jɔwdä guɔ ti thin ɔnɛ. Yeah, liŋi jɔw guɔ, yeah. Mi liŋi jɔwdä kä liŋi jɔwdu. Actually, ce̱tkɛ min ciɛ gɔr kä ci introduce a lot kä min jakɔn ko banɛ riet ci banɛ kɛ ben nyuak. Very clear. Kä I personally dee lat ɣöö kua apologize ko cɛ tekɛ some difficulties ko dee ji̱ join. And then use ni laptop min ciɛ kulɛ lat ni la tekɛ difficulties kä laptop. Jɛn in cɛ kulɛ join ko nɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔ shift to the phone. Actually min ci happen incident ɛn an in ci lat. Kä some part of the world kiɛ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn, it is just simple. Sometimes tëëkɛ mi dee ben in a way mi ɛ comedy. Kä that comedy, we have to use all the people who are just around us. It doesn't matter whether kɛ nɛy ti la ri̱c ni kɔn kiɛ kɛ nɛy ti di̱t kä kɔn, as long as ci ji̱n arrogant. Lɛ ni way of comedy ba kɛ dhil use at some part of the world. Mi ca kɛ nɛn kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ la raan ɛ wä end up lɔ wä dɔl ni tok. Kä kɛn nɛy tin kɔn tin kua comedy kua la lat kɛ ciötdiɛn. An mi nɔŋ kä ɣöö dee riet thi̱n actually tekɛ video mi cɛ lɛl kɛ kui̱dɛ. Kä mɛ jaŋä kä ɣöö dee riet thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn minor things ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn ti la nöŋ kɛ ɣöö bi raan nyuään kä min gɔaa lät ni wän. Wändu ji̱n brother Panom Top, lät mi gɔaa kä society dan kɔn Nuäri. It's only that ram mi kui̱ci ɛ gɔaa jɛn da̱c lat ni ɣöö ɛ ji̱n ram mi dee te against Gat Machar kiɛ dɔ̱ŋ dee ra understand ɣöö mɛ lät mi ce̱tkɛ nɔmɔ lät yɛ in a way of ɣöö yɔŋ ni jɛ. But kä nɛy tin ŋa̱ckɛ ji̱ ɛ gɔaa ɛn ɣöö role kui̱ play kä society duŋ Nuäri. Ɣöö ŋu dee kɛn understand better. Kä thilɛ issue mi dee dit dɔ̱ŋ rɛydɛ. The same thing to Yär in ci comment kɛ kui̱ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuɛcɛ ni wänɛn garamɔ. But lately, in the beginning of September, jɛn gua̱a̱dan ɛ tuɔk ɣöö bä video ni kɛ bä kɛ nɛn kɛ jɛ. Cakɛ nɛn kä YouTube channel mi cɔali Nuäär Buɔ̱m Dɛ Kɛl, something Nuäär Bumɛ, something like that. Iyɔ mi ca video dɛ ca nɛn, la jiɛk la tin latdɛ, kɛ la ram mi ci pi̱th rɛy Nuääri, kä la tin latdɛ, kɛ la ram mi dee society Nuääri dee rɛ rialikä, kä la tin latdɛ, kɛ la ram mi ji̱ lɔcdɛ, kɛ ta̱a̱ te do̱ran te thi̱n, kɛnɛ ta̱a̱ nan te wecdan te thi̱n. Mi ca content mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ca jiɛk la wä kuecɛ play, la naŋa time dä kä ɣöö ba thuk ɛn video mɔ. Mi cɛ ben jɔɔc kä ɣöö derɛ tɛk mi dee jɛ discourage kä ji̱ ram mi ŋa̱c ɛ ɣöö role ɣöö ŋu kä society. I can even feel disappointed. Dɔ̱ lɔt derɛ jiäk. Because ŋa̱c ɛ role kä community, kä mani role ca identify earlier ɣöö ɛŋu mi lätdä kä community dan. Ciɛ kui̱c mɔ, ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ kɛ nhök mi di̱t lɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ dee ruac wi̱i̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ. I don't know mi wa chance ba kulɛ wä jek to say something about the incident or kiɛ bä wä straightforward, but that is the only thing nan dee lat kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Mi naŋä kä wä dee riet dee kɛ dee lat mani video wä nhɔakä mi lätdi kä society Nuääri, cäŋ ni min kan wä rɛydiɛn kɛn kɔn lätdi kä nhɔakä mi lätdɛ. Therefore jakä ŋä kä wä cɛ dee tekɛ tɛ lɔac mi nɛn wä each one of you derɛ near kä mi nan lätdɛ kä society Nuääri. Thank you, thank you. Yeah, definitely. Bɛ ji̱ moc kɛ gua̱a̱th, of course, maybe kui̱du min guic bi lat thi̱n. But go̱o̱r ɔ dee tuɔk kɔn alo kɛ video dämandan i̱ yär. Alo video ɛ cɛ ruac thi̱n. Bɛ tha̱a̱n mi tɔt ba play, and then we can, min dan mi tëë thi̱n dee gua̱a̱th ku dee kulɛ thiec kɛ kui̱ ŋuani tɔ̱tɔ̱. But tëë ti cɛ lat, tɔ̱tɔ̱ tin cɛ lat. Cɛ kɛ lat la wä jɔwdɛ kä ruaadɛ bä ŋa̱c jɛ wä kɛn tin car kɛ nɛy ti ŋuan ti la ji̱ kɔaar Gat Macar kɔn diaal kɔn ji̱ kɔaar Gat Macar in one way or the other, but nɛy ti tha̱a̱ŋ nath ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Gat Macar, like, you know, wi̱i̱ kɛ kut da̱ŋ rɛw dee lat wä some of us guɔ̱ɔ̱r jɛ wi̱i̱ kɛ kuɔr, but ti tha̱a̱ŋ nath guɔ̱ɔ̱r jɛ wi̱i̱ kɛ kut da̱ŋ rɛw, so dee lat wä dämandan i̱ yɛɛr ti thi̱n. Ram kɛl kɛ kɛn tɔ. So video mi ji̱ ram mi ciɛ liŋ, mi ji̱ ram mi ciɛ liŋ, di ŋa̱c i̱ ɣöö ŋu mëë latdä, but go̱o̱r ɣöö bä nɛmɛ ba play kä dämandan i̱ yɛɛr, banɛ mi tɔt banɛ jɛ mi liŋ. Let me know your ko advice mi liŋ i̱ jɔwdɛ yɔ. I'm just gonna play min cɛ lat wanɛ mɛ. Yeah. Okay. Yeah. Wut mi cɔali Panom Kaŋ Tɔp. Ɛnɔ, Panom Kaŋ Tɔp, mi raan duel kɔn bä ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kä bä ruac kɛ dääk in la da̱a̱ tuɔɔk in da̱a̱ kɛ nuɔɔrä kɛ jɛ ja̱a̱. Ɛn ni gɔaa, pan wä thi̱n. Ɛn a wut mi cɔali Panom Kaŋ Tɔp. Ɛ wut luaak Kuɔth kä ta̱a̱ ŋuic kɔn ɛ jɛ. Raan duel Kuɔth. Mi nyuɔn wä la Bible la ja̱a̱, Bible study cɛ lɛp la ja̱a̱ ŋic online lɛp ti ŋuan. Ɛn mi ci ben cop kä debate mi ci Gatluak Buɔ̱m Pal ben kɛ raar ko ɛn a lɛ. Ɛn nɛ diaal ci wä te luaak Kuɔth. Ba lat päl, ba gaŋ nɛn raan ba päl, ba kɔn nɛ ŋuɛni ja̱a̱n te pɛn kɛ ŋuɛni kɔn kul te luaak Kuɔth. Ɛn na bɛr nɛ Gambel. Bin ŋuɛni luaak Kuɔth. Li̱w na kɛ gɔaa nɛy ti din dɔŋ pur kɛn ji̱ wi̱i̱ni ci ŋuɛni diaal i̱ bɛrɛ kä i̱ duundiɛn ɛ gɔaa. Te na luaak Kuɔth. So na wä, na pal bä kɛn a lɛ. Na mɔ cu ben debate mi di̱i̱t mɛ mi cu kɛn kac thi̱n ciɛ lat jɛ la mi gɔaa mi dan. But cu duɔ̱ɔ̱m pɛl la debate mi di̱i̱t mi cu wen kä Manuɔr Diaal TV. Kɛ mɛ mi ci gua̱n kuäär Manuɔr Diaal TV. Cɛ wä ruac thi̱n. Mat Nuäärä ŋuan ti diay mi. Cu wä ruac thi̱n. Cu gaak, cu mat kɛ nɛy ti kɔn i̱ ku luaak kɔ support. But ɛn Panom mëë lat ɛ jɛ, ɛn ŋa̱c jɛ. Kɛ cɛ riɛt cɛ nyɛ video camera la Panom. Cɛ bɛ la na luaak bɛ win kɔn piɛn wut ɛn di̱i̱t. Dee la tëë kɛ objective dee mi dɔ̱diɛn mi latdɛ mi yɛrɛ Nuäär tin gɔw tin dee Nuäär freedom dee kɛn is, dee struggle of Nuäär freedom. Nɛy tin kulɛ tuɔɔk kä Nuäär tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛrɛ kɛ. Rɔ kulɛ kar raan luaak Kuɔth. Kä cɛ kulɛ raan luaak Kuɔth. Kɛ thil raan luaak Kuɔth mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Thil raan luaak Kuɔth mi thuɔk mi dee kui̱ bir kɛ mi lɛ kac thi̱n. Ci Panom pɛlɛ tamɛ la raan SPLM-IG. Raan jaani. Cɛ nɔ. Ala yim dani nyuɔth Panom ɛ raan jaani kɛ jɛn. Ci Panom cɛ Riɛk Macar cɛ nyɔk nööni kɛ lat yɛ cɛ kɔn lät kä Gatluak Bum. Cɛ Riɛk Macar nyɔk nööni kui̱ lɛ thiec. That is cɛ kul challenge Riɛk Macar mëë da̱ŋ la kɛ raan Mundɛŋ cɛ lɛ pɛlɛ Christian. But mi wa gɛc dɔl ni Riɛk Macar kɛ go̱o̱r ɔ dee Riɛk Macar dee Riɛk jek. Car nyɔk nööni kui̱ lɛ thiec. So I'm going to pause it there. Ba kap cuɔ̱ŋ guamɔ. Yeah. I hope dɔ̱ŋ ciɛ liŋ jɔɔc ɛ clear. So point in nhiam in ci däman nan a raise. So jɛn diɛ cɛ video cɛ wä guic. So cɛ very strong allegation cɛ kɛ make. Tɛ go̱o̱nyni ti ŋuan ti cɛ lat kɛ kui̱dä. Duŋ mi kuɔlɛ dee thin walɛ dee a gɔaa kɛ ɣöö dee nhɔk ɣöö dee ruac kɛ jɛ kä ci nɛy ruac bɔ kɛ phone call directly. Yɛn nɛy tin guic kɛ nɛy wanɛ mɛ. Cɛ lat wu Panom ɛn objective ɛ lätdɛ, mi latdɛ kä Nuer Bible wanɛ mɛ. Ɛ jɛn objective ɛ latdɛ. Ciɛn ɛ lätdɛ kuɔ latdɛ ni ruac Kuɔth ba latdɛ jɛ i̱ kuɔ bä Nuääri bä kɛ dɛk kɛ ciöt Kuɔth. Kɛn i̱ jɛn i̱ Panom i̱ raan SPLM-IG, lɔ raan Salva Kiir kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ku jɛn cɛ Gat Macar cɛ thiec. Kä cɛ Gat Macar cɛ yɔŋ kä video dan. Okay. Ca lat many times. Ca lat kɔn many times. Ca wä ruacɛ mɛ lat ni jɛ ni tin cual kɛ ji̱ Ŋundɛŋ ti lat Ŋundɛŋ. Ɛ Gat Macar i̱ raan Ŋundɛŋ. Tämɛ jɛ lɛ jɔɔc ciɛn raan kumɛ, ciɛn raan Salva Kiir tëë ti ŋuan bɔ liŋ i̱ yɔt bi ji̱ cɔk bɔ rɛy video kɛ dɛrɛ yɔ. Go̱o̱rɛ jɛ nu yɛn nɛy diaal ti la guic kɛ kɛ Nuer Bible. You know, ŋäc yɛn ti lɛn kal. Kanɛ ŋa̱c ji̱ tëëkɛ tam mi cä mɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ. South Sudan kiɛ kumɛ Ethiopia kɛnɛ kum wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. La ruac nɛn kɛ kui̱ kumɛ ro̱o̱ nhial min kɔn lɛ cɔl ɛ kuäär Kuɔth kɛnɛ Bible. Luɔt kɛ min cual kɛ jɛ, kɛ jɛ i̱ Nuer Bible. Ɛ ɣöö jɛn in la latdɛ kɛ jɛn area in dɔ̱ŋ ŋa̱cɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö cɛn dee ruac kä politic, ɛ ram gat kɛl kä gaat Nuääri, mi cɛ jiɛn ni ɛ wakä politic, dee wakä politic at any time. Mi go̱o̱rɛ jɛ wakä politic. But at this stage, rɛy tëëkɛ dä, guɛy jɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ latdä thi̱n, ɛ kui̱ Kuɔth, ɣöö bä nɛ kɔn bä kɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ci däman dan ɛ lat ɣöö ɛn, ɛ raan Dinka, kɛ raan SPLM-IG, kä ta̱a̱ kɛ connection kɛ kumɛ. Min ŋa̱cä kiɛ mɛn tuɔɔk kä däman dan wanɛ mɛ, kä tuɔɔk kä ri̱wdun ti ŋuan tin ci lo̱ckiɛn jiääk. Guɛc jɛ ɣöö ɛ situation ɛ tuɔɔk rɛy wec ruac nɛ a ɣöö tëëkɛ court mi tuɔɔk, ca Gat Macar ca yiɛn, ni kɛ ta̱a̱ mëëdan ëë ci ko̱r Nathɛr jɛ tuɔɔk. Ɛn respond ɛmɔ, ɛ emotional respond, ɛn ɣöö biɛ kä ɣöö ci lɔc ran cɛ jiääk. I don't think ɣöö tëëkɛ proof mi dee däman dan ɛ nyuɔth kɔn. Min dee thiec, ɛ dee thiec ɣöö ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nyuɔthɛ. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ kui̱ kä kumɛ. Mi nyuɔthɛ ɣöö ran kumɛ. I would have asked him that question. Let me know your thought. What do you think? Kɛ jɛn few minutes tɔ̱ rɛy däman dan rɛy kui̱diɛn tɔ̱. Ba, thank you for getting the second opportunity. Min dee lat kɛ nhiam. Kɔn Nuɔrä diaal ti liɛŋ kɛ thoŋ Nuɔrä. Kɔn diaal a pärä kɛ kui̱ kä mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wecdan. Whether ji̱ ram mi pal Kuoth kiɛ ci Kuoth pal. Pal ni Ŋundɛŋ kiɛ pal ni Kuoth a dudi na pal mɔ. Kɛ ɣöö cuɔc in jɛ kɔn ɛ. Ɛ cuɔc mi kuɛ affect ni ciaŋ tëkädan. Ɛn ɣɔw kuɛ la tëkä mal kɛ ɣöö nɛ lat kɛ nyin kä tin gɔw ti rep kɛ piɛth nath. Tämɛ rɛy röölan thil mi dee lat mi dee piɛth dan ɛ pith kɛ kɔn as a Nuɔri mi kucɛ mɛk. Ɛ ci mɔ Nuɔri kärɔɔdiɛn bä cäŋ ni ɛ kɛn jur tin kɔ̱kiɛn rɛy wec. Ca privilege kä ɣöö dee raan pi̱i̱th rɛy wecdɛ kiɛ dee raan la proud kɛ country dɛ. Ca lose. Kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tɔ kɔn thi̱n ɛn täämɛ pal kɔn Kuoth roli ti kɔ̱kiɛn. Kä ci kɔn a pal kɛ duɔ̱ɔ̱p nan a dɔ̱k kɔn a pal jɛ mi te wecdan tëëkɛ mal kä te wecdan tëëkɛ resources. Cäŋ ni kɛn nyin luaak Kuɔth diaal tin kɔn tin go̱r ɣöö dee la rɛy malä. Canɛ kɛ luäŋ kɛ län wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱c mɔ dee go̱r ba liŋ ɛ nɛy diaal tin guɛc kɛ kɔn ɛn täämɛ ɛn ɣöö cuɔ̱c wec kä South Sudan a raan ɛ ci kap bɛ la duundɛ kä ruaadɛ. Ɛ duundan kɔn diaal. Ɛ duundan kɔn diaal ɛ mi cäŋ tëëkɛ mi lɛ raan ɛ. Ci raan ɛ dee lat in such a way mi dɔl raan ni Nuääri ti la fellow Nuääri. No. Dee duer rɛydɛ derɛ wa ɣöö nɛ maybe this is not the time to make the comedy. Kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa wä ba lat. Ɛn mɛ cä mention rɛy Bible ɛn ɛ ca lat ɛn ɣöö brother Panom Top thilɛ mi lotdɛ mi derɛ yɔ̱ŋ ni wut ɛmɔ mi la gua̱ndan. Kä la father of the nation itself. Gat Macar ni kä luthdɛ legacy dɛ rɛy duel gɔ̱rä. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ci mɔ Nuääri tin ruac kɛ thoŋ Nuäärä kärɔɔdiɛn. Ɛ legacy mɔ cɛ laid out ni wal amäni bi ce̱tkɛ täämɛ. Kua respect wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn. Ɛ mi cäŋ tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ jek. Dee raw wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɔk kɛ yio̱w. Mi ti kɛ power, ti kɛ authority, la guɛc kɛ jɛ you are everything. But to him, ŋotdɛ a powerful leader mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö lɛ dee lan mi gɔaa. Ci raan dee ben nhial al wanɛ walɛ kä kɔn iti ti ɛn ɣöö banɛ jɛ dɔl. Kɛ kui̱c mɔ riɛk South Sudan kɛɛliw kuɛ kɔn affect. Ni kä nɛy tin pal kɛ Kuoth ɛmɛ ni nɛy tin ca Kuoth pal. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee liŋɛ nɛy diaal tin kɔn tin guɛc kɛ kɔn. Min dɔ̱diɛn in go̱o̱rɛ dee nyɔk mɔ matdɛ thi̱n. Ɛ ɣöö nɛnɛ, kɔn nɛy ti la Nuääri. Tëëkɛ ti go̱o̱rɛ banɛ päl. Ti cia cieŋ tëë wal, ti ca rɔ dee mɛ lot kɛ ciaŋ ɛn tämɛ te kɔn rɛydɛ. Kɛ ciaŋ te kɔn rɛydɛ ɛn tämɛ, ɛ ciaŋ mi te rɛydɛ kɛ Christianity, kä Christianity cɛ beliefs tin tekɛ kɔn cɛ kɛ gɛr, kä cɛ culture tin tekɛ kɔn ni wän cɛ gɛr, canɛ bɛ rɛy ciɛŋ mɛ dɔ̱diɛn. Because what is a culture? A culture is the food you take, a culture is the clothing, a culture is the language you speak. Ɛ ta̱a̱ mi ci wee guic kɔn currently, ruac kɔn kɛ thuk ti gööl. Te ka Nuääri thi̱n ti ruac kɛ thuk ti gööl, cikɛ ruac kɛ thuk Nuäärä. Already kɛn nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱, the only thing they could remember ɛ background diɛn kä ɣöö kɛn kɛ Nuääri. But in speaking, they don't speak Nuer. Ɛ nyɔk kä mi̱th tin kɔn ti cam kɔn kɛ, te kɔn kɛ mi̱th ti ce̱tkɛ min te kop. Diri jiɛn dhɔr mɛn walɛ, diri jek thal kɛ kop thi̱n mi wä dhɔr nɛn ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ ti la Nuääri, because jek dɔ̱ŋ ca kop ca nyɔk mɔ thal kɛ jɛ. Derɛ nyuɔth jiɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti they are from common place. I'm very sure ni ɣöö wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ni canɛ wä thi̱n ci mɔ South Sudan thal kɔn kum ni kä thal kɔn wal walɛ. Kä kɛ wi̱i̱ni ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö we belong to a certain community. Min cɔal community duŋ Nuääri. Ɛn community duŋ Nuääri nɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ adapt to the system and the growth of the world. Ta̱a̱ ku pi̱th kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Banɛ pi̱th kɛ jɛ kɛɛl. Ci kɔn bi duɔth jɔk. Otherwise mɔ kɔn duɔth jɔk, ba kɔn perceive jiäk ɛ jur tin kɔ̱kiɛn. They will consider us, wä kɛn kɔn the violent tribe, kɛn kɔn nɛy tin jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ, kɛn kɔn nɛy tin teti ɛlɔ̱ŋ. But kɔ Kuoth ɛ la̱r ɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p i̱ cɔal i̱ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth canɛ wä rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi ci wee wi̱i̱ kä jɛn Africa mɛ kɛɛliw, wi̱i̱ni tin thiee kä South Sudan. Thilɛ guɔ̱m dit Nuɔ̱ɔ̱ri jek cieŋ kä thi̱n, ɛ thilɛ kɛ common place guɔ̱m pal kä thi̱n. Pal kɔn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ kɔn jakä ɣöö nɛnɛ mi cäŋ bɛ tek wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mi bi kɔn dhɔt. Bɛ ŋa̱c ɛ ɣöl nhɔk ni Kuoth. Kuoth ɛ dɔ̱ŋ kualɛ deny dämanan i̱ yär ɛ go̱o̱r ɣöö dee kulɛ la̱r jɛ. Lakin kɛ ɣöö thilɛ Malaysia. Derɛ tekɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ dee cop kɛ kui̱dɛ. Kui̱c mɔ, ci kɔn nɛy tin kɔn tin cuali Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci kɔn rɔ̱dan marɛ jur ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱rɛ jɛ banɛ adapt kɛ ciaŋ nan tekɛ jur tin kɔ̱kiɛn. To begin with, kiɛ mi go̱o̱rɛ wä dee jɛ tok. Ɛn tekɛ riet mi la larä kɛ wä tekɛ guɔ̱m cä kɔn ŋi̱i̱c thin as a teacher. Tekɛ riet mi la larä gaat mi ca ŋa̱c tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. La go̱o̱rɛ wä bä shift from the English and then I try to speak to them in Nuer. Tekɛ riet mi la larä kɛ la jiök kɛ with the society of Nuer. Tɔ kɔn kɛ two things, two careers. Ti go̱o̱r ɣöö banɛ wä rɛydiɛn alɔŋ, alɔŋ. Even di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ grow as a community. Mi bi pith kɛɛl, amäni cäŋ in bi guut kɛ ɣɔw. Lakin a jiök mini kɛ lat bɛ. Min nhiam, la jiök kɛ ɣöö kɔn go̱r kɔn nɛy ti cɔal i̱ journalist ni. Kɛn journalist ni, journalist ɛ ram kɛl mi ɛn min kualɛ tɛ̈ ram mi tekɛ power kä tekɛ authority. La kuɛ reveal. Ci ram mi tekɛ power kä tekɛ authority. Cɛ min go̱rɛ bɛ tɛ̈ cɛ ja luŋ ɛ mi tɛ̈ jɛ. Once tɔw kɛ journalist ni. Because they are there to find out what is the reason. Tuɔɔkɛ di jɛn. They will question. How does it happen? When did it happen? How will it end? Those questions kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti kua truth la kua leak out. Bikɛ ruac kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔ̱kiɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ ɛŋu mi tuɔɔk. Once mi thil yɛ journalist ni ɛŋu mi la tuɔɔk. Ba jiök don't speak about this. Ba tɔw bi ŋu bɛ te ti ŋuan ni kɛn lɔ ba kä kum. Bi wal ɛn dɔ̱diɛn bɛ thil mi nɛnɛ. While in reality, kɛ kɛn yɛn nɛy ti cuny ni kɛn the most. Ciek riw kä ti diaal kɔn tuɔɔk rɛy wecdan. Tin canɛ nɛn kä canɛ nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi thilɛ kɔn nɛy ti journalist ni ti bi wä kä sites kiɛ places tin kɔn ti ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk thi̱n. Kä ba suri ni kiɛn ba kä ka̱n. Kä bɛ tekɛ ti ba lat ɣöö nɛ mɛ cɛ tuɔɔk nɛ cɛ tuɔɔk nɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn min jal kɛ kɛ ria̱a̱n nhial kɛn thur biɛli. Ca bi nɛn ɛ kɛn. Bi jɛ ŋa̱c yɛn ni ti kɔn te rɛy wec. Kä ba cu luäŋ kɛ mi tɔ̱ guic. Therefore, community dan ce̱tkɛ gaat Nuääri ti nhɔakä jɛ ɣöö dee do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kiɛ thok duël mi cɔal i̱ Nuäär mi ruac kɛ thok ruac kɛ kɔn ɛ derɛ yiëk pi̱i̱th ɛ derɛ wee wä nhiam cɛ nɛ kɛ tuɔɔp ɛ ci Kuoth ɛ cak ni kɔn. We need a career in those places. Ciɛ kɛ journalism. Go̱o̱r kɔn gat te go̱o̱r kɔn gat Nuääri mi dee cuɔ̱ŋ nhiam camera kä TV. Kä SSBC kä South Sudan. Mi bɛ la dee ɣöö cual ciötdä ni bi identify ni mɔ ni ciöt gat Nuääri. Kä jɛn kun news kuk read ɔ. Kä biɛn ɛn tek reporter mi kun news kuk report somewhere guɔ ci incident ca happen thin ni gat Nuäärä mi bɛ lat ni. Those people mi lot ni jɛ puc ci gɔ̱a̱r up to the maximum of a point to be called a journalist. Ciɛ ji̱ ram mi dee life dee lose anyhow. There are some people to stand behind you. Guɛy kɛ ji̱ they are watching. Even to deal with you, it's even a case. Thil ram mi dee pär mi jiɛc ni rɔɔdɛ i̱ bɛ life du bɛ jakä bi lose anyhow. 'Cause ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱r kä you deserve to practice it because you have gone to school to study that. Ɛ jɛn mi ci wä dol gɔ̱a̱r ɛ jɛn ci gɔ̱a̱r. Mi wa ji̱ practice mi ce̱tkɛ nɔmɔ. That means you are against humanity. Nɔmɔ la lat jɛ gaat Nuäärä ti ŋuan ni wä lat jɛ lat mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Secondly, ɛ mi cɔal i̱ law. Kɛn evidences diaal tin kɔn ca provide the journalist. Ɛn ɣöö ba kä put into justice. Ɛ ram mi lawyer. Kɔn Nuääri go̱r kɔn ɣöö banɛ law banɛ gɔ̱r. Bɛ tekɛ gat Nuääri mi biɛ ŋa̱c ciötdɛ ciöt gat Nuääri. Mi bɛ lat ni ɣöö min ca lat ni nɛ kä ca lat ni nɛ. Tä duerɛ tɛ guɔ̱mɛ nɛ kä tä cuɔ̱ɔ̱nɛ tɛ guɔ̱mɛ nɛ. Ɛ mi cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mac ni kɔn ce̱tkɛ ta̱a̱ la mac kɛnɛ do̱r. Ca kɔn bi luäŋ kɛ mac kɛ kɔn. Kɛ bi ram mɔ min ci lo̱o̱ ci gɔ̱r bɛ cuŋ kɔn bɛ kɛ lat wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn. Bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi nhɔk ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ. Bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi lo̱k yɛ derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ bɛ kɔn cu lo̱k aŋäc jɛ ɛn ɣöö mi lat kɛ ɛ lawyer ni niɛni ti̱ti̱ te cuɔ̱ŋ te rɛydɛ. Ɛn ɛmɔ bɛ community dan bɛ jakä ɣöö bɛ grow. Banɛ pith as a people. Mɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä cɛ kula career ce̱tkɛ min cɛ career da̱ŋ rɛw tɔ̱ cɛ kɛ lat mi la lat ɛ gaat Nuääri. Ɛ ɣöö wi̱c Nuäär ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ci ko̱r mi cɔal i̱ violent kiɛ physical violent ci guädɛ wee mi thukɛ. Ɛn ɣöö bi na nyieny nowadays ɛn ta̱a̱ run ti a beni guädɛ wee mi thukɛ. Ɛn ɣöö bi mac bi use kɛ ɣöö bi nyieny kɛ raan ci guädɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö bi mut bi use bi nyieny kɛ raan ci guädɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö bi raan bi pi̱m zatu ci guädɛ cɛ thuɔ̱k. The only game that is being played right now as we speak, a game of mindset. A game of mindset mi bi raan bɛ i̱ manipulate kiɛ bɛ i̱ jakä ɣöö bɛ i̱ nyɔt mi ŋäc jɛ ɣöö ji̱n gua̱n gaak mi la mal a kɛc bɛ ji̱ tuɔm rɔ̱kädu so that bi jump. Mi wä ji̱ wä tuɔm rɔ̱ ka̱ny nhial wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bɛ ji̱ nɛn jɛn ji̱ la gua̱n dui̱r ɛmɔ. While ɛ jɛ la gua̱n dui̱r ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ weakness du, ŋäcɛ jɛ ɣöö ji̱n mi wa ji̱ tuɔm ku ca̱ŋdu bi ka̱ny nhial, mi wa ji̱ tuɔm ku cuëëcdu bi ka̱ny nhial. So yɔ ba ji̱ mac kɛɛl kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. So mi latdɛ jɛ nɔnɔ kɛ jɛ Ɛ ɣöö nɛ ŋot ɛ kän kɔn realize mi ce̱tkɛ nɔmɔ we as Nuer people kän kɔn realize ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr kä ciaŋ ko̱r teni. Cɛ wä kä ko̱r mi ŋa̱r na kɛ cärkiɛn. Mi wä kɔn ɔ ŋa̱c banɛ min cuc kɔn banɛ luäŋ kɛ mi lät kɔn. Like, let's say for example ŋäc kɔn min lät rɔɔdɛ kä Middle East kamɛ dɛ Israel kɛnɛ Gaza. We normally watch that. Yeah. Mi ci wä guic yɛ tëëkɛ over 200 and something ti la journalist ti ca report wä kä Al Jazeera journalist ti ca näk. Ɔ mi ci wä wi̱i̱ kä reality because kɛn gat Israel kɛn iti kä security ciek mɛ te Shin Bet kɛn Mossad. Riwdiɛn ti ŋuan they speak Arabic. Thilɛ gat mi diri jɛ wä ruac ni ɛn kɛ thok Jews kä ruac ruac kɛ Arabic even kɛ wä ba kula understand ɛn mi lat kɛ jur tin tɛk against kɛ. Ɛn mi ca lat jur kɔn tin kɔkiɛn ba liŋ kɛn kä ŋa̱c kɛ wä ŋu mi lat kɛ. Ce̱tkɛ mi ruac kɔn kɛ telephone. Dee gat Israel dee liŋ mi ruac kɔn kɛ thok jala mi bɛ liŋ wä ŋu mi lat kɔn. Kä nɔmɔ jɛn duɔp ɛ jak kä wä ni nɛ ba wecdiɛn ba luŋ kɛ mi yan kɛ jɛ kɛn. Kɛ wä nɔ ca riw nɛni ti ŋuan ti la journalist ni ca kɔ wä jɛ kɔ fake. Ni post mi cuali wä ɛn journalist ci wä kɛ journalist. Wä ti raan kɛ ŋäc kɛ camera. Derɛ camera derɛ mi cuŋä bɛ camera bɛ duɔr bɛ record. In the name of journalist bɛ belt bɛ la nhiam dɛ. Bɛ vest bɛ la kɛnɛ press yan press bɛ la la kɛ journalist ni bɛ wä nhiam camera kä bɛ na wä record. But ci journalist. Iyɔ kä tɛ kɛ go kä ŋäc kɛn par kɛn jalam ni ti kɔn ko ŋäc kɛn par ŋäc kɛn lul ŋäc kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ɣöö nyiec na kɛ tet bikɛ bä wiee nhiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛ lar kɛn ɛ ɣöö kɔn a lat kɛn ɛ jiäk gat Israel na kɛ kɛ mɔ ni journalist ni kɔ. Ɛ jɛn in ku kɔn lɛ kui̱c Nuɔri. Ɛn ɣöö banɛ wiee banɛ par banɛ riɛkdan banɛ nyuɔ̱th na kui̱c kɔnɛ. So nɔmɔ dee go̱r ɣöö dee go̱r mɔ tɔt dee nyuɔ̱th na thin ɛn ɣöö nɛ. For us ɛn ɣöö banɛ peace ala Nuɔri. Let us stop emotions. Ɛn ɣöö bi tɔt bɛ yak bi kany yak. Ala mi la riɛk rɛy wecdan right now. Ce̱tkɛ min jɛ nɛn, you know, it's a bit amazing la guɛ jɛ wä mi ci raan cɛ video mi tɔt cɛ thop cɛ video. Of course, thank God you have to use your mind wä ta bi video bi a promote kɛ jɛ what way bi a make kɛ jɛ mɔ. So nɛ itin ku video ni promote. Cäŋ bi jɛ ni news ɛ tämɛ ni raan ŋäc ɛ ta̱a̱n lɛ dɛ nyin kɛ jɛ. But respond ɛ cɔ jɛ kɛ nɛ kɔn ɛ emotion ce̱tkɛ mɛ kulɛ la dɔ. Guɛ jɛ nɛ mɛ ɛ weakness ɛ nyuɛn mi di̱i̱t kä kɔn kɔn Nuɛri. Kɛ gua̱a̱th ɛ kɔn thin ɛ tämɛ right now as a dor. Te kɔn kä crisis, te kɔn rɛy ri kä mi cɛ rɛ ciɛ vision kiɛ nen min te nhiam. Cɛ rɛ ciɛ cɛ kuɛ mɛ kä kɔn. A lo reaction ɛ te kɔn kiɛ history mi jäl kɛ kɔn. Jäl kɔn kɛ history mi ba challenge modern time kiɛ gua̱a̱th cieŋ kɔn thin kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ mi ci wee guic jɛ tämɛ. A duɔɔp a go̱o̱r kɔn wä bi kɔn win kɛ jɛ. Kiɛ bi kɔn pa̱a̱th kɛ jɛ banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Cɛ wee gɔaa kɛ kɔn liak kɔn rɔ lɔŋ nhɔk kɔn ɛ wä kɔn Nuɛri, yes, ŋäc kɔn ɛ wä Jur diaal yɛ kɔn ti la nyiek kɛ kɔn la kɔn ka puɔt kɛ ko̱r la kɔn wee ka ram raan cuɛ la cual ni nɛy ti naath. Yeah, that's okay, gɔaa. Wä kɔn ka nɛn ti naath kä kɔn gua̱n kɔn ti tɛn ɛ mëë dan. But right now, ce̱tkɛ min ca mention ɛ dämandan, it's about mind game, ɛ ŋa̱r kɛ ŋiɛth. It's not about ɣöö i̱ ŋäc ji̱ ko̱r kɛ tet i̱ kiɛ ŋu gua̱a̱th ko̱r tëë thi̱n. But mi ci ko̱r ci ɣɔn so many times, cɛ min ku gɔr den kɔaŋ lɛ la kɛt i̱ ca ɣɔn kɛ ko̱r cɛ nyan, ca ɣɔn kɛ ruac cɛ nɛy kɛy. And then cɛ ɣɔn thiec ni Kuoth ɣöö bi Kuoth ben a ric. The point ɣöö mi ci ko̱r ci ɣɔn kiɛ mi go̱o̱r ɣöö wi̱i̱ ko̱r, go̱o̱r ɣöö bi tekɛ strategy, bi tekɛ vision. Tɛmɛ thiak ɣöö dee kɔn lan ɣöö ta̱a̱ lɛ gua̱n ni kɔn ko̱r tɛɛr kɛ jɛ can rɔ̱dan dol banɛ wä nyieny kɛ gua̱n tɛɛr, and then ba wä näk ni kɔn la rɛc jɛn la wee a tuɔɔkä, which is a wrong strategy. Kɛ bee ku ram mi tekɛ emotion gua̱n ti ŋuan, min ci emotion ɛ thiɛŋ, min ci cɛr ɛ thiɛŋ, kiɛ jiɛ luaac ɛ thiɛŋ, ci ŋiɛth ɛ ca lɛtdɛ at the same time. Gua̱a̱ ci emotion i̱ ji̱ thiɛŋ, you do a lot of less thinking. Thilɛ car mi ti la lɛtdɛ at that time. Ko car jiäŋ lɔcdu most of the time. Cɛ tɛm i̱ kui̱ example kan tëë kɛ do̱r da̱ŋ, tëë nɛy da̱ŋ diɔ̱k, group mi da̱ŋ diɔ̱k ti dee mention. Te kɔn kɛ nɛ kɔn i̱ ya naŋ kä Western world, naŋ kä kɛ slavery. Then lɛ kɔn ŋa nɛn cualɛ kɛ African American. You know, cikɛ ko̱r bi di̱i̱t ci kɛn tɛɛr kiɛ they fight a political war kä America kɛ kui̱ racism. But ta̱a̱ kua approach kɛ jɛ. Kua jɛ approach in a very emotional way mi di mi lat ko ka wa ni bikɛ ti lɛl nɛ ti thin wanɛ mɛ ko ci guan nɔnɔ kiɛn dee kɔn tiɛn mɛ kɛn guan ti ŋuan ca jial liŋ kɛ ji̱ ko wi̱i̱ pa̱a̱r kiɛ wi̱i̱ wi̱i̱ just as that. Bi yik tekɛ way forward mi bi responsibility bi ɛ tɛk kɛ bi car kɛ wee buɔ̱n nhiam di. Ji̱ wec jɛ cieŋ nɛ wanɛ mɛ kä Australia te nɛ ti te rɛy dɛ ti cual Aboriginal. Kɛ kɛn nɛ dee cieŋ wec ɛmɛ. Tɛɛr kɛn ko̱r kɛ kawai mi ci kɛn ɛ bi mɛ win kä tɛɛr kɛn ɛ kɛ emotion ci kɛn jaŋ ni community diɛn ko̱r bɛ bɛ nhial. Mɛnɛ kɔn bä ɛ ɣöö banɛ wä nhiam ɛ bɛ kɔn nɛ ti gɔw. Go̱r ɣöö bi kɔn wä kɛ car ci kɔn wä kɛ emotion ɛ. Ci kɔn wä kɛ mentality ɛ wali i̱ guanɛ kɔc kɛ ji̱ ko̱ri kɛ ŋu kɛ ŋu nɛy ti ci kɛ nɛy dee nyuɔn. Ɛ nyɔk bɛ message jɛl kɛ kɔn. La guɛ jɛ tëë message mi ciɛn ɛ nhɔk alɔŋ ɣöö lat jɛ i̱ kɛ kɔn ji̱ tɛɛr ja̱a̱ni. Ŋa̱c jɛ te tɛr tëë thi̱n te kɔn kɛ tɛɛr ti ŋuan kɛ dööri kɔ̱kiɛn, but min go̱o̱r kɔn ɛ go̱o̱r kɔn ɣöö wecdan dee tekɛ mal te kɔn kɛ kumɛ mi ci gaat wec cikɛ pɛr. Te kɔn ɛ kum mi cieŋ tha̱a̱ŋ do̱ri jiɛk cieŋ ɛ kɔn, particularly 2013, ɛ genocide mi na̱k kɛ ni Nuäärä kɛ jɛ pa̱ny. But then wee in bi win kɛ jɛ ci dee mɛ wee yɛn tɛmɛ wakä kumɛ i̱ go̱o̱rä ni kumɛ Nuäärä. Ci kɔn go̱o̱r kumɛ Nuäärä, go̱o̱r kɔn kumɛ South Sudan mi ba nɛy diaal rɛydɛ do̱r diaal ti la 64 ba kɛ pa̱a̱r thi̱n. Kä duɔ̱ɔ̱p bɛ tuɔɔk kɛ jɛ ba wu bi Nuääri ti la bi one of the biggest tribe bikɛ do̱r kɔ̱kiɛn bi kɛn ɛ nööŋ ɛ side diɛn. Wä ba kulɛ jiök ɣöö kum mɛn wec ɛn tämɛ ɛ cɛ bi continue. But mi wä kɔn ɛ wee i̱ tɛɛr kɔn ɛ ko̱r i̱ kɛ ja̱a̱ŋ as such ŋäc kɔn ɛ wu ja̱a̱ŋ kɛ do̱r mi ci mi jiɛɛn kä South Sudan ce̱tkɛ min ci Nuääri bi jiɛɛn. Banɛ te thi̱n kɔn diaal. We have to get along one day. Do̱r kɛ wayni ci kɛn mat ci kɛn a jek ko mɛt kɛn kä value ni mɛt kɛn a jek ko Christianity kuɔl ben ko Christianity jɛn gua jek kɔn value ni kɔn. Mi mɛt na kä value ni ci na mɛt ko i̱ ji̱n dorɔ diɛn i̱ kiɛ dorɔ diɛn. A jɛ la wec a gɔaa kä jɛ. But mi wa la ni tɛɛri kɛn ko̱ri forever. I̱ tɛmɛ a mëë ca lat yes ca mi jiɛ ca lat bi gua̱a̱th bi ben kɛ justice mi ba kam nath ba kä luk pa̱ny ba te diaal ti ba kä loc. But any emotional response kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ko̱r ɛmɔ, personally, I don't think ɣöö i̱ jɛn bia solution in the end. Mɛ nööŋ ni more bloodshed kä country instead of solution. La guɛ jɛ a gua̱a̱ mɔ ci naath cikɛ cɔr in some way kɛ tɛn la ko jɛ lo̱ny nath alɔŋ. Yes, jɛ lo̱ny nath a gua̱a̱ mɔ bɛc bɛc. I do understand that. But a jɛn ku emotional response ku jɛ la wi̱i̱ a nööŋ ɔ. Mi it's a bit hard to explain in some way. Kua̱c understand, but guɛ jɛ ciɛ jɛn gua̱a̱ bi solution bɛ ben thin ɛ jɛn ɛn ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee lat tɛmɛ kɛ kui̱ gat ɛ Macar. Ɛ la guɛ kɛ ɣöö ram mɔ dɔ̱ŋ ram mi ya kɔk ni jɛ ɛ ji̱ kumɛ. Go̱rɔ bɛ ruacdan ba min shift a little bit. Go̱rɔ, you know, dee mi tɔt dee min address bɛ ko gua̱a̱th cɛ jiɛl lɔaac ca nööŋ thi̱n kɛ nɛy ti ŋuan ɛ kui̱ gat ɛ Macar. I know ji̱n yɛn ɛ dämandan ni yär kɛ yɛn true followers along of Gat Macar, guur yɛn Gat Macar along, more than myself, ko cɛn involve along kä politic ni. So ci dämandan ni yär cɔl i̱ Gat Macar i̱ jɛn waŋ South Sudan kä guiɛ jɛ ɣöö jɛn bi country bɛ gɔaa kɛ kui̱dɛ mɔ. And I believe yɛ ti kɛ similar view bä in some way. So däm mi wä guic yɛ wecdan ɛn tämɛ ɣöö lat jɛ ti kɛ mess, is in a lot of mess. Ɣöö ba kɛ rialikä, it will take a lot of time. It will take a lot of time, especially riw ni ɛn ŋuan ciɛ tɛ gua̱a̱ cieŋ thi̱n, cieŋ kä Kenya ti kɛ within, I think, hope initially diɛ wi̱i̱ la kä refugee camp kä nɛ kɔn ŋuan te kɛn Uganda kɛ Ethiopia te kɛn kɛ camp ni. So kuanɛ jɛ lat tɛmɛ ɣöö ci Gat Macar ci ti diaal cikɛ wä gɔɔyɛ cɛ win kä case ɛmɛ lat kɛ ca nhɔk ɣöö bɛ run kɛ office of president. And then kɛ 2025 rɛ wä thuŋ thuɔk, but kuanɛ lat ɣöö 2026 ci election jɛ tuɔɔk thi̱n kä ci Gat Macar cɛ win cɛ cua 2027. Gat Macar by that time bɛ te run 75. Mi wee ruec lɛ thɛɛk run 50 lɔ mɛ bɛ te run 80. Do you think ɣöö dee Gat Macar tëëkɛ best chance ɣöö dee wecdan dee gɛr within 5 years? Tɔ̱tɔ̱ mi cɛ tuɔɔk ɣöö ca kuäär kä dee South Sudan kɛnɛ rɛy kɛ diaal lɛ thi̱n dee luäŋ gɛr kɛ run 50. I want to see your thought kɛ ŋu mi car kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ. Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ani thiec mi gɔaa nɔmɔ. First of all, bä min dee go̱r dee clarify bä nyɔk kɛn itin kɔn tin guec kɛ kɔn. Dera ɣöö nɛnɛ, ciɛ ɣöö I have joined the politics. Kä rat diɛn dɔ̱ŋ dɔ̱ jɛ guic. No, ɣän gan Nuɔrä. Mi päri jɛn kɛ ciaŋ cucä mi nan tɔ kɔn thi̱n ce̱tkɛ mi tɔ gaat kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n kä te nɛy tin kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Bä thiec di nɔmɔ ba loc, but before kan loc, min jak lɔcdä ko bi my soul bɛ te lul ɛlɔ̱ŋ kiɛ bɛ te parä. By the way, tekɛ buk mi ta gɔrɔdɛ buk mɔ, I think, dɔ̱ŋ ba conclude kɛ jɛn tuk pay wäl mɛ. Ɛn buk mɔ, title ɛ Divine Connection. What I mean by divine connection, ɛn mi cä wä car ni kä time ɛ bɛ kä Kenya gom. Mi cä wä car ciaŋ tekɛ na rɛy wec back in South Sudan. Jɛ kɛ la wä thilɛ kɛ relation kä current situation ni ɛn kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ciaŋ cucä min te nɛy tin kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Thilɛ kɛ connection kɛ South Sudan then, back then used to be a wec mi rɔ̱ŋ kuakä diaal. Rɔ̱ŋ kuakä diaal ciaŋ cucä tëë thi̱n ku ca dee wee thilɛ jɛ, lakin ɛ ciaŋ cucä mi dee ji̱ luäŋ kɛ luäk ram mi thiääk yɛn na wanɛ mɔ. But currently thil ram mi dee ji̱ luäŋ kɛ luäk kɛ ci cuɔ̱c cɛ pa̱a̱r kä nɛy diaal. Ɛn ɛmɔ mi cɛ wee car gɔɔydɛ mɛ wal kɛnɛ jiäkdɛ min tämɛ. La bänyɛ jɛ lɔaac la dee ci lɔcdɛ thilɛ tɛ lɔaac kɛ ta̱a̱n wä wec wee kɛ wä thi̱n. Kä dɔ̱ŋ i̱ jɛn car te thi̱n bä kä rat dee diɛn. In book, the same book, cɛ wä tekɛ characters ti cä la thi̱n. Kɛn characters tɔ kɛ my friends. Kɛ my friends ti ci raan cɛ luäk kɛ piɛth nan ci pith kɛ ŋä kiɛ the far I have gone. Ci raan tetdɛ cɛ lath rɛy ta̱a̱ nan ɛn cɛ ŋä believe kɛ jɛ kä they supported my education and I am who I am today. Kɛ nɛy tɔ cɛ kɛ lath characters ti cɛ lath rɛy bok, is still a divine connection. Cɛ that part cɛ wä nyɔm mathin kä divine connection ɛ matdä kɛnɛ Kuoth in ciɛ jal. Ci Kuoth cɛ ŋä jal through difficult situations ti ɛn täämɛ min I stand by myself mi dee lat ni wä nɛ ci Kuoth cɛ ɣä bäl ni luli kɛnɛ pääm tin cɛ dee luäŋ kɛ mi kɔadä kɛ buɔ̱mdä, lakin cɛ jal kɛɛl kɛ cɛ ɣä nyuɔ̱th mi gɔaa until min ca jek ɛn ɣöö I feel inside ɣöö ta̱rɛ i̱ Kuoth in thuɔ̱k in dee raan naŋ rɛy känä. Ɛ jɛn ni gɔaa rɔ bok mi ɛn ɛmɔ kɛɛliw mi no̱o̱ŋ ɣöö dee bok ji̱ gɔr kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ta̱ soul, my soul kiɛ tieyda tëë lul. Thilɛ tɛ kä jɛn the same case in tuɔɔk kä nɛy kɔ̱kiɛn. Ca mɛ tɔt ca mɛn kä video caŋ mi ci wä wi̱i̱ kä kɛmni. Tin kɔn tin tän thi̱n. Cuɔ̱c mi di̱t a thi̱n. Cuɔ̱c mi di̱t a thi̱n mi cɛ cop kɛ extent mi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin cia kuɛl. Kä ci dee lim wi̱caarä. Kä ca dee lat in nɔmɔ i̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ci mi jiäk mɔ ci ji̱ cäpä. Kɛn ti diaal i̱ ce̱tkɛ ti ti tuɔɔkä. Bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ jiäk lɔ dua̱ckɛ na kɛ yamani. Ci kɛ na kɛ yath kɛ na kɛ sikiɛni. Kä mac kɛ na lɔ la yɛ ruacni kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä, thok Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ jiök phone mɔ tekɛ ji̱ ɔ kämni ɛ. Mi ciɛ lo̱k bɛ jiök kä bi li̱w. Bi phone bi ɛ käm raar bi ɛ thop jɛ. Ɛ mi ciɛ dee cuɔt bä ciɛ jiök ɣöö nɛnɛ kämni ŋä line dä SIM card dä. La cuat di ɣöö jɛ SIM card mɛ ciɛ request te yio̱w rɛydɛ bɛ i̱ cu nyɔk jiök that ɣöö kä lat dɛ ɛn pindɛ. Pin yio̱o̱ni yio̱w kuɛ lat mi ciɛ bi lat ɛn tämɛ bi li̱w. Situation mɔ ja thin as I speak mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ kɛm kä guic kɔn ɛn tämɛ. Ŋäc jɛ jɛn situation ni ji̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ cop thin. That's very sad. Mi ci wee nyɔk yɛ guec ɛn daily meal la wa tɔw kɛ breakfast in the morning, and then you have a lunch, have your supper. That is not the case. Refugee camps. Ala wä min na kɛ cäŋ kɛl da yɛn min thiani bia wä loc run kɛ thiaŋ. Ti la wä ram mi dee ku tekɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi di riɛ guic in wä ram mɛ jɛ kɛ gɔy tekɛ. Mi ci rɔd nyɔk education itself. Ɛn tämɛ ni as we speak today ni ɛ walɛ ɛ on Monday. Kä on Monday ɛ walɛ kids are supposed to be in school. But cä ruac ni kɛ several people, they are texting me in the morning hours and even mid morning. I even la kua one times kɔla border kɛ nɛ iti ti kuaŋa text in tama kɛ yɛ dɛ Monday. Why are they not in the school? Thɔŋ mi kä kɛm, in short, ni duel gɔrä ci gaat nhɔk thilɛ ram wä duel gɔrä. Bi niɛm population ni nan tekɛ class, as ciek mɛ ca mention kä video ɛ caŋ. Population bi jek tekɛ gaat ti 200, 200 ti te wi̱c. Kä mɛ gɔaa rol, mɛ gɔaa rol an ci nɛy diaal gɔr kä kɛm ni tekɛ gaat ti gɔr duel gɔr yoni. Ko lät gur kä South Sudan, lät näru kä South Sudan, lät gur len kiɛ lät waydu kiɛ lät muɔl len. Bɛ school fees du. Bi wä duel gɔr mi la duel gɔr a kɛmä. Bi wä duel gɔr mi la duel gɔr yoni. Bi duel gɔr la nyin kɛmä. Bi population ba kuathin. Bi gaat bi kɛn gaat. Kɛ gaat ti run ti number diɛn kuiɛ. Ɛn na mɔ kɛ liw min ci rol noŋ dak mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ na mɔ. Jakä rat diɛn mi ce̱t kiɛ ɣän ku ɣöö bɛ lɛ guic ɛn ɣöö a rat diɛn lɛ wä rɛy kuäärä wec kä South Sudan. It's not about ɣöö kɔn Nuäri. You understand? Ci ɣöö i kɔn Nuäri. Ɛ ɣöö nɛnɛ ci situation na te wec te. Cɛ la situation mi kuɛ increase ni vulnerability nan tekɛ na ni wän. Ɛ mi dee tekɛ ram mi dee rɔdɔ committee dee rɛ go̱o̱r dee ability dee lɛ nɛ rɛy wec. A ben ya. That is what we say. Ciɛ kɔn ji̱ Kuɔth jɛn in go̱o̱r kɔn. Bi rɛ dee diɛn mi ku defend ni ɣöö kɔn ni kɛ kɔn Nuäri. Bɛ kɛ cu mathin mäni ɣöö kɛ 2013 ca nɛy näk. You understand? Yeah. Bɛ mathin yal tɔ bɛ lat ɣöö kɔn ni ca nɛy näk. We have to revenge. Mi ŋuɔ̱t nɛy ti kɛ mi nak kɛ nɛy kä ŋuɔ̱t kɛ mi bok kɛ nɛy in tämɛ kɛ riey nhial. We have to revenge that. Bi ɣöö jek bɛ te wä rap bɛ bi rat dee diɛn bɛ wä ruac inɔnɔ. So car nan tekɛ kä tekɛ rat dee diɛn. Ɛ jɛn car mi ce̱tkɛ ɣöö nɛnɛ ci wec cɛ te cucä kä ci do̱r cɛ te cucä. Despite the fact that we are living in foreign countries. Ko kɛ resources tin kɔn ni foreign countries jiɛn kɛ rɛy wecdan. Mi ci wecdan cɛ thil mi jek jek ɛ nɛy tin kɔn te wi̱ni rɔ kɔkiɛn. Therefore mi te Gat Macar ɛ jek ɛ kuäär cäŋ wɛ jek ɛ ci run kɛ ɛ ci ka run ti cɛ dit. I was even surprised guɛ lat ɛ run kɛ ɛ takɛ 73 years. Ram mi ci dit lɔŋ alɔŋ. Mi cäŋ cɛ leadership cɛ jek ci wä tek guɔ̱m buar mi wä thin kɛ jɛ. La di jɛ kui̱ gɔɔy. La di jɛ kɛ kui̱ gɔɔy wec. Mi cäŋ ci wä guic yɛ bä kɛ nɛy tin kɔn te kɔr as we speak. Cikɛ Nuäri mi ci wä guic yɛ kä acting deputy bi min la kɔr ɛn tɔm. Ci wä Nuäri. And that policy that can save the country. Ɛ wä bi nɛy diaal bikɛ ben on pool ɛn wä liɛŋ na rɔɔdan as a country. Wä ni mi jiäk nɛ la dor mi gɔaa kiɛ piɛth nɛ la wi̱ny mi gɔaa cɛ ni kɛ tap pith wi̱i̱ tin kɔkiɛn. Ɛ jɛn ɛnan tɔ kɔn. So to add cɛ lät ciɛ ca lo̱c question du mi cɛ wee mat ɛmɛ tɔ thin ɛn tämɛ ni ɛ kɛ jɛn kui̱ do̱r ɛn kɛl. Do̱r ran ca guiy jiäk ɛn nɛy tin kɔkiɛn, especially ciɛ kɔn nɛy tin kɔn tin te kä foreign countries. Kään jiäk ɛ dan ɛ guic kɛn do̱r ran thil ram ruac kɛ ɣöö do̱r ran a wä gɔɔyä. Cäŋ ni ɣän ɛ tämɛ nɛy ni ruac ɛ go̱o̱mɛ thil a dual. Dee lat ɣöö tha̱a̱ŋ a dual raan kɛ ɣöö bɛ duŋ do̱r ɛ bɛ lat. Kɛ ɣöö la cɛ dee mi tɛm tëëk mi bi ji̱ jek. And to be sincere, kä thilɛ mi moc ŋä dual. Thilɛ mi moc ŋä dual because even mi cuɔc mi cɛ dit. Ji̱ rɔ din cia dual. La ji̱ ɣiɛ thilɛ mi ci ŋuɔt. Yeah. Ko cuɔc rɛ ben rɔɔdɛ. Kä mi kui̱ kä ci ŋɔak ci ran kä face nyɔk bä. Ji̱ ran mi ci ŋɔak ci kä face ni kuɛ kä du. And ti difficulties tɔtɔ tin ci face la jakä ji̱ ko bi la more stronger. Tëëkɛ mi kini mi ŋa̱c I personally an a dɔŋ Simon nɛ ni guämɛ. Ca barɛ jabɛ ta par daŋ diɔk ti bäny ni piny jabɛ ca law an kan mi. Cien I even think sometimes I'm in my second life. I have a second. My mom was even killed. Cinɛ ci pi̱th kɛ nɛy rɛy rol kä Malakal. Pi̱th mi gua. Pi̱th nhiamdun te tɛ̈t thi̱n, ku camdun te ja̱ŋ thi̱n, nhiamdun te nuäri thi̱n. Ruac yɛn kɛ thok jɛlam ni kɛ ruac yɛn thok tɛ̈t. Cäŋ ɣöö te rɔ̱k kɛ gaat nuäri ca ŋäc bia ruac thok tɛ̈t. Ruac de gaat ruac kɛ thok ja̱a̱ni cäŋ ɣöö kɛ gaat nuäri ca ŋäc. Ruac gaat ja̱a̱ni kɛnɛ gaat tɛ̈t ruac kɛ thok nuära. Cäŋ ɣöö kɛ tɛ̈t kɛnɛ ja̱ŋ ca ŋäc. That is the life we lived in those days. Kä jɛ life jakä wä bä gɔ̱a̱r kɛ buk. But currently, mɛ ci nɛy life shift a mother la wä nɛy in our village. Mɛ ci nɛy wä nɛy dhɔra. Rɔ lɔkä. Kɛ yaŋ riŋ ɣän. A jɛn guɔ wä jɛ bɛ juɛnɛ yɔ nak piny. Cua mar, cua näk instantly ni a guɔmɛ kɛ jɛn wär kɛl ɔ. Kɛ cua bar. Mɛ ca bar cua kulɛ köt ji̱ UNMISS themselves. Kɛ kɛn nɛy di cua kulɛ kɛ helicopter. Cua nɛy köt kɔn man di̱t wä te thi̱n ciem wiɔl nyi bo̱th dhuk mi cu wä li̱w duel wal kä Malakal. Cua nɛy naŋ kä Malakal. Then I received my treatment in December 2011. After ca recover, mɛ ci bar ci kɛ gɔw. That is when I was brought here in Kenya. Ni ɣän kan kalɛ jäny. My uncle even said, like, plan kä baba dee wä bä wä Bor, bä wä gɔ̱a̱r Bor, 'cause my dad is a policeman. La dee te Bor, cäŋ ni Bor. My dad was even planning wä bä wä Bor, bä wä gɔ̱a̱r Bor. My uncle, who is now responsible kɛ duel gɔ̱rä dee, cuɛ wä no. Garä mɛ bä wä kä Kenya, go̱o̱n an ta family dee te thin. Mani mɛ ba kä Kenya ŋot a buɔt bec kɛ. An gat mä tɔt ɛlɔ̱ŋ. Cua duel gɔ̱rä cua bä join class 2, amäni mɛ cä form 4 ca bä thuk kä Kenya go̱o̱mɛ. Nɛni jɛ. Ɛn ɛmɔ ŋuɔc ɛ thi dual, cä dee dual kɛ lat kä mi nan ŋɔŋä. As the, ni ɛ Nuɛri ti ŋuan, ci wä thil mi dee ran lat as a Nuɛr. Ni ti ŋuan ɛn ran, ɛn lat. But that condition. Ran diaal la lar jɛ wä du Nuɛri diaal min ŋɔŋ Nuɛri diaal mɛ. Dee wä luäŋ ŋän, mɛ ci Nuɛri diaal ku jek. Why not you? Why not you? Why do you think Gat Machar is the only solution? That's right. Because it's because you personally, you can even decide. Did you decide, oh, yeah, I go to, but take a look at that. Like, for example, chala, oh, you are two vital people in the society. Yɛn gat da̱ŋ rɛw tin kɔn tin ca ram kɛl ca wä bɛl ciek kɛ däman ni yär. Jɛ kɛ jɛ wä bɛl ɛn bɛl ji̱ kän a ŋa̱c ni ji̱ agua. Like, for example, there is a page you are running. Nuer Bible. Mi ciɛ ɣöö in nhɔk ɣöö bi Nuääri bikɛ tekɛ ŋäc kɛ riet Kuɔth. Kä mi ciɛ ɣöö kɛ Nuääri as a tribe bi kukɛ exist. Thilɛ mi diri lat ti kɔn kɛ thoŋ Nuäärä, thil ci dee gɔ̱a̱r kɛ thoŋ Nuäärä, kä ci dee ruac kɛ thoŋ Nuäärä. 'Cause lä diɛ ŋa, diri ruac kɛ thoŋ kɛ wa̱i̱ni, you know English. Believe me, most of the time, I spend much of my time la ruac thok wa̱i̱ni, like, ni thok Nuääri. But ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ duty to my own people. Yɛn ni ɛ wanɛ mɛ ni, I face a lot of struggle actually. Kɛ ɣöö bɛ page mɛ ba run kɛ thoŋ Nuääri. Yes. Yes, you see that. You have ability to speak in English, and if in any case you have decided to feed some individuals, and kɛ ruac Kuɔth. Diri cu wä kɔ, okay, let me run it in English, ba cu di la ni duɔm ba jur tin kɔ̱kiɛn ba kɛ benefit. But kɛ caru kɛ jɛ kɔ, you feel within you, and wä go̱r wä bi la part of the growth kä Nuer community. Ci ben nhial kɛ page Nuäri tin kɔn na kɔ ba guɔrä kɛn, bikɛ feed kɛ riet Kuɔth, bikɛ feed kɛ thoŋ Nuäärä. And even you are translating some articles and some items which are written in English, you translate them from English to Nuer. And the more take ram dee la wä car jɛ nyɔk rat diɛn ba wä car la dee jɛ wä ram is against Nuer. How? How would you be against Nuer? Who people you are benefit, you are feeding, people you are caring about them daily. Dɔ̱ŋ diri niɛn kɛ wär car wä run. Ɛn aŋu mi bä post kä page mɛ, run aŋu mi go̱o̱rä bä lat kɛnɛ iti. If you are deeply thinking about the life of these people, how would somebody think of ji̱n you are against Nuer people? No. Like, but no kɔn, ca kɔn colonize mentally. Okay? Allow me say this word, kɔn ca kɔn colonize mentally. Ɛn kɔn ti la jur tin kɔn ti ca weaknesses kɔn ca kä ŋa̱c. Kä I have to speak it without fear. Ɛ ɣöö mi cä kɛ guiy yɛ kä music industry, leave about the ɣöö ɛ gospel songs. Kä music thilɛ gat Nuäärä mi kɛ dit tɛth kä lɔaac ɛn täämɛ as we speak. Thilɛ gat Nuäärä mi kɛ dit nokä. Thilɛ gat Nuäärä mi kɛ dit kä ɣöö i̱ wecda agɔaa. The thing, the bɛ raar ɛn täämɛ mi ci wä guic kɛn dit tin kɔn tin kɛt kɛ. Ɛ dit kui̱c tɛth kä lɔaac. Ɣöö kɔn do̱r mi cual wum nɛy dä nɛy ko̱r tɛr kä kɔn ci riɛmda lony dɔɔr, kɔn li̱w nɛy kä kɛmni, kɔn li̱w nɛy kä Libya, li̱w nɛy rɛy yiëri wäda kä Europe. Kɛ kɛn diit tin kɔn ti liɛŋkɛ kä cakɛ gaat Nuääri. Jur tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin go̱rkɛ ni music mi gɔaa tin ci wi̱i̱kiɛn cikɛ cop kä tekɛ rɛy tɛth kä lɔaac ba Nuääri ba kä naŋ kɛ jiäk. Ba jɛ ɣöö nɛy ti thilɛ kɛ content mi gɔaa mi dee ku mɛ create, thilɛ kɛ theme mi gɔaa mi dee te rɛy din tin kɔn cakɛ kɛ. On the other hand, bi gaat tin kɔn la gaat juri, ciek ma ta gaat jan, bikɛ jɛ tekɛ love songs. Bikɛ jɛ tekɛ dit kɔ̱kiɛn ti liak kɛ wec in dɔ̱ŋ dit kɛ jɛ cakɛ dit basketball, mi la basketball wec. Cakɛ jɛ dit, cakɛ dit kueni kɛn, dit nokä, kɛ. Kɛn it kɔk tɔ, mi wa kɔn ɛn jur ti kɔ̱kiɛn, ba wek kɛn it ci gar gul ka kɛn it in gɔw. Kä mɛ gual ca nyuɔn ni wi̱diɛn a Nuääri mɛ. Duŋ cɛrɛ mi ca kuɛ am kam pi̱th a Nuääri. Kä dee kɛ wee wä nhiam lat kɛ wec kä ti gɔw. Ɛ ɣöö ci advantage, they have that privilege kä ɣöö tekɛ rɛy rucä. Kä lat kɛ nyin te thil lɔc tin go̱o̱r kɛ ba lat kɛ. Guɔ̱mɛ ba kɔn guic lɔ kɛ kɔn gaat ti teti kɛ kɔn gaat ti thilɛ kɔn car. Kɛ min gɔaa da̱a̱ duŋdan. Tɛkɛ. Ti wä guic yɛ music industry in tämɛ kɛn gaat ti ku grow. Kɛ music diɛn kuɛ grow kɛ gaat tin kɔn ti la gaat juri ti ci gaat nuɔri ci kɛ ti thin. Kä yɔ di banɛ bä kit di yɔ min tekɛ dit mi dɔ̱ŋ da̱a̱ dit malä ɛn ni di luaak Kuɔth kärɔadɛ mi puɔ̱ny kɔn Kuɔth kɛ jɛ kɛn go̱o̱r luäk kɛ kä Kuoth Nhial. You see that? Kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ tɛkɛ victim kɛnɛ survival mentality ti la tɛ naath ciɛ tämɛ. Ɛ ɣöö tɔ kɔn live ɛ tämɛ right now tëë nɛy ti ciɛ jiök ɣöö imɛ lät imɛ i̱ ciɛ cuɔ̱ŋ ɣöö di ben live kä ŋi̱c yɛ ɣöö tuɔɔk nɛmɛ kä gan ma ca̱a̱r. A lo̱ la cɛr ciɛ ɣöö mi tëë riɛk kɛl mi ci tuɔɔk a wa dee kɔn lät diaal te la̱t kɛ dee kɛ pɛl tëëkɛ cieŋ mi ci kuën ɛ ciɛ rial ɛ kɛ ɣöö dee kuën ɛ dee puɔt. But ci kuën cɛ pɛn a lo̱ ci kɛn ɛ rial ɛ kɛ kɛn ko̱n Nathɛr kɛn ɛ tuɔɔk ca Nathɛr ca maak ɛ cäŋ ëëdan ɛ puɔt kɛ kuën yɛn kɛ jɛ ca kuën ca la̱t mëë ca thur ni ca kɛ la̱t. Gak mi ci gak kɛ na ca jiök ji̱n na ji̱ ram mi jiääk ni ɣöö dee kuën dee puɔt kɛ cäŋ mi ŋäc yɛ ca wake up ko̱r ci diɛɛr kɛ kui̱ Nuääri. Ca kɔ lɔ wee ka kɛ kuën ci nɛ plan lo ci nɛ ŋäc ba Nathɛr ba däk lɛ nɛ ku ëë kuën nɛ. So mɛn tuɔɔk ni jɛn ɛ ɣöö alo la kɔn a guic ɛ ɣöö kɔn banɛ tekɛ survival mentality. Alo ba ti diaal ba kɛ pɛl cieŋ ni kɔn alo cieŋ ni kɔn ni di ben Western world wanɛ mɛ tämɛ. Ci nɛy cieŋ la ɣöö kɔn nɛy ti yiɛth rɔɔdɛ piny actually. Cieŋ nɛy la ɣöö kɔn nɛy ti bi ɣöth run ti bi ɣöth kä South Sudan. Ci nɛy rɔɔdɛ yiɛth piny la ɣöö dee nɛy kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi dee nɛy kulɛ kap mi dee nɛy kulɛ naŋ dee wecdan thɔŋ mi. Cieŋ nɛy la ɣöö we are surviving. Ɛ jɛn tëkɛ ti nɛy thi̱n tämɛ kä Western world. But dee nɛy luɔc jɔk tämɛ yɛn i̱ kumɛ ni rol dee nɛy thi̱n cikɛ tum ni nɛy tämɛ bia luɔc jɔk rol ikun. Dee nɛy luɔc jɔk kä dee nɛy wä ni kɛ tet kɛ baaŋ a thilɛ mi nɛy nuŋ South Sudan kiɛ rɛy Nuääri. Kɛ ɣöö ci nɛy ben ro̱o̱l ɛmɛ nɛy ti ŋuan kä nɛy kɔn lɛt ni kɛn kɛ yom mini ci na lɛt kɛ professional work. Lɛt ni na ku lat dee mal jek kɛ pɛth a lim ni na. Ci na kök kɛ cieŋ bi raar rɔ yiap piny kä ŋäc yɛ ɣöö duel ɛ kɔk kɛ yio̱w ti ŋäc ni kɛ tɔ̱w ni kɛ for the future. A wa ëë thilɛ jɛ. Mɛn cieŋ nɛ ɣöö jakä ni yio̱w kä Africa a jɛn lɛ nɛɛn ɛmɔ all the time. Te na in survival mode. Kä survival mode ca lɛ ca kɛ dɛn pɛl kɔn canɛ wä gua̱nh diaal canɛ rɔ jakä powerful. Yɛn mi ci yɛn a powerful people, eh? Ba go̱o̱ri yɛ. People will be looking for you. Ci yɛn bi go̱o̱ri na. Ɛn tämɛ ku kɔn lɔ te ku ɣöö cieŋ ni gaat kɔn diaal ci gɔ̱a̱r tɛ ci na gɔ̱a̱r ro̱l buny ci ni na gɔ̱a̱r kinyɛ. Wä na kä Jubɛ nɔŋ dee wut ja̱a̱n mi te thi̱n dee jɛ kä kumɛ dee ku lɔ läŋ ni jɛ ɣöö mi dee duɔl lat kɛ dee duɔl lat wanɛ mi dee yɛ moc kɛ yio̱w thi̱n kiɛ ŋu. Ɛ jɛn te thi̱n nɔmɔ. But we have to think strategically like cɛ ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ hopdiɛn bi kɛn ɛ lath kɛ Gat Macar. Gat Macar dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th ben mi ba kuäär, but jɛn dee run ni tekädɛ ca ram mi di̱i̱t la tek wec muɔ̱ɔ̱n. Most people la mi ci raan tek jɛ jɛ ŋi̱ tek la tëë run 40. Tëë run 75 ɛ tämɛ. Alo kɛnɛ 40 te ni kamdiɛn kɛ run 17 kärɔɔdiɛn, 17 years. Kä gua̱a̱th ɛmɔ by that time cä lun ɣöö ila run 40 la ka cop i̱ bi ti diaal bikɛ la̱t. Te nɛy kɛ nɛy ti ti nɛy kɛ tämɛ ti dɔŋ ti ci rop cop run 70 ti tiɛt kɛ ni kɛ tiɛt. Ɛ jɛn kuäär nɛn jɛn ni ɛ kuäär wec ɛ tämɛ. Cä ruac cɛ ja luäŋ ɛ gɔaa cɛ kɛ ta̱a̱ la ruac ɛ ni wal. Lo cɛ slow down. Mɛni mi ci di̱t cɛ ben ni. Nɛy diaal kɛnɛ slow down. La dan ɣöö banɛ young generation banɛ kɛ build kɛ ɣöö bikɛ wian next leader. Ci kɔn bi la ni ɣöö i̱ tämɛ mi tëë mi tuɔɔk kä jɛ cɛ tämɛ dee health crisis dee tuɔɔk kä wun mi cɔal a Riɛk Macar. Mi wa bi Nuääri bikɛ li̱w ba kä kuny gɛ riɛk kɛɛl mi cɛ riɛk cɛ li̱w kiɛ tëë mi tuɔɔk kä jɛ. Like nɔmɔ la gɛ ɛlɔŋ ko la dan ɣöö banɛ young generation, young people. Banɛ kɛ ŋiɛc kɛ ɣöö bikɛ wä nhiam. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱diɛn jiɛk ɛ cop kɔn leadership kɛ jɛ bɔ. Ɛ kɔn leadership i̱ ɣöö bi this respect ɛmɛ bi ladder ɛmɛ bi a climb kä community cɛ tämɛ ɣöö ruac jɛ i̱ ɛn young person ɛ wa ji̱n ci dee cak pa̱a̱l jɛ mi cɛ jɛ ɛn ruac jɛ ji̱n gat mi tɔt kɛ yɛn ŋa̱a̱ni kä ŋa̱a̱n ŋäc yɛ mɔ thil ram mi ŋäc yɛ. Bia kɔn pi̱i̱th bia kɔn tëë ladder bia climb. Mɛnɛ mi cia community cia lɔcdɛ kɔn win ca kulɛ wä ɛn tämɛ ci yɛn ɛ dɔŋ ti dit dɔŋ ɛ nyɛn bia kulɛ wä kuäär ɛmɔ. No. Gua̱a̱th ɛ ji̱n ŋuɛ̈tdɛ ɛ jɛn ti kɛ energy mi di̱i̱t mi go̱o̱ri bi invest kä country dun mi wec bi ɛ luäk kɛ jɛ. Ca bi lim ni ɣöö ci na kɔn ɛ dɔŋ ti bi wä niɛn kä meeting ni I̱ ci na kɔn tɛnɛ i̱ jɛn ba kulɛ wee ti kɛ car ɔ. Car ti thi̱n, te car ŋi̱thɛ ti thi̱n, te tha̱a̱ŋ nath yɛ ka̱m pɛl naturally kɛ pɛl bä la jɛ kɛ gɔ̱a̱r. Cɛ leadership ɛn dämɛ. You need ɣöö ba ji̱ ŋi̱eec kɛ leadership di wä duel gɔ̱a̱r pany mi gɔ̱a̱r i̱ leadership kɛ jɛ di ŋa̱c la na manage ji̱. Bi experience bi wä jek la bi wä jek experience. But ɛnɛ kɔn ni thilɛ jɛ ciɛ jɛ luɔt ɛn ɛmɔ. You have to be Gat Macar in order to be ɣöö bi Nuɛri bikɛ rescue. Cɛ bä lɔ ɛn ɛmɔ, I think we're doing ourselves a disservice. Mi dee tek do̱rɛ kɛɛl wä dee lath te rɛ ram kɛɛl. Kan ŋa̱c cäŋ Gat Macar dee nhɔk, even himself, he would not be happy at all. Ɣöö Nuɛri kä i̱ pen kɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn develop bikɛ kui̱c kɛ ɣöö tëë Riɛk Macar mi cualä Messiah mi bi ben i̱ walɛ mi bi nɛy diaal bɛ kɛn. Ɛ cäŋ wee ben kan ŋa̱c i̱ tëëkɛ run ŋuan ti bɛ Nuɛri kɛn for too long kɛ ɣöö jɛn ca ram mi di̱i̱t. But ci kɔn development wecdan ci kɔn lɛm mi kap cuɔ̱ŋ wecdan i̱ kɛ ɣöö i̱ tëë ram kɛl bi kɔn kɛn. Thilɛ jɛ. That cannot happen. Gua aguɔdɛ ruac mɔ la di, especially ciek concept nan in ci lat la doran panom tɛkɛ ti ŋuan alɔŋ rɛy Nuɛri ti gör kɔ ba gɛr. Nyɛ ka culture nan in tɛkɛ kɔn culture dan tɛkɛ ti tɛkɛ diw kä tɛkɛ ti tɛkɛ luɔt. Mi lat di jɛ nɔnɔ kɛ jɛ ɛ wä ni nɛ cɛ ti kɛ min ciɛ lat. In leadership wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn kuɛ value ni ram mi la ŋuɛt cäŋ mi kɛn buɔ̱ŋ ni tin gɔ̱a̱r kɛ duel gɔ̱rä. Tëëkɛ way mi la kua believe kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛ ɛn average ɛmɛ kiɛ age ɛmɛ min ci nɛy ti cop. Ɛ age mi dee wec derɛ jɛ lätdikä. Ɛ jɛn ɛ kui̱ nɛn kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn tëëkɛ run ti ŋa̱ckɛ mi la ti la run gan ɛn ɣöö gaat ɛn population gan ni̱n ɛ di kä population duŋ youth ni̱n ɛ di kä population duŋ nɛn tin ci dɔŋ ni̱n ɛ di. Ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn cɛ te ŋäc kä ɣöö ram ɛn dee wec lätdikä. A ram mi ŋuɛt mi cɛ cop dɔŋädɛ. Mäni jɛn bä la kuɛ rɔɔdɛ ɣer bɛ lat ɣöö garɛ ɛn a guädɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ mi tëëkɛ ram mi dee jɛ luäŋ kɛ lätni ɛ jɛn bä guiny ni jɛ kä jɛn bia guiny ni jɛ bia ben nhial kɛ jɛ. Gat Macar thil ram mi dee jɛ mi lat jiäkɛ ciekɛ ɣän nhɔkä jɛ ni cuɔcɛ dan tɛ thi̱n guɔ̱mɛ ciɛ mi gɔaa. Ram mi ci do̱r ci jɛ lätdikä kiɛ wec in general. Ɛ ɣöö bɛ tekɛ situation mi ciek kɛ mɛ naan tɛ thi̱n. It doesn't feel good. Tëë kɛ diw. But go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ kɛ da̱a̱k. Situation nɛ danɛ ruac ithin mi no̱o̱ŋ rual bä alɔŋ. Ciɛ situation mi you are there in politics. No. Ti kä ŋu? Ti kä ɣöö nɛ ji̱n kui̱, you are doing a comparison of religion. Ɛ jɛn kui̱ nɛ ɣöö nɛ mɛnɛ ɛn ta̱a̱ ɛ ca wä share kɛ jɛ, ca wä share in funny way. Ca lat ɣöö whether he gets the power through the Christ or through the Ŋundɛŋs, all I need is to see with him as the president of the republic. That is what I said in the sharing. Ɛ jɛn ta̱a̱ ca share kɛ jɛ. Thilɛ mi cä käp thilɛ la big deal. Mɛ cä guic ni jɛ, mɛ cä wä guic la wä mi la duŋ lɔaacdä mɛ cä wä lat. Ca lat wä ram mi danɛ dɔ̱ŋ dee ku target ni ti kɔ̱kiɛn lo̱k jɛ dee gua̱n di te kuäärä ɣän. Dee ni ti ŋuan dee ŋä bully dee ŋä jiök kɛn wä ciɛ bi mɛ dee kuäär ciɛ mɛ nɛn bi mɛ dee kuäär. Ɛn wä i dɔ̱ŋ tëëkɛ kuɔth mi pal kɛn kuɔth mi ci pal. Ɛn kuɔth mi cä pal. Ɛ minor thing. Ɛ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. It's just a way of even you are doing an advert. Kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö bi raan bi advertise, did he advertise in a positive way, in a negative way, in whatever way it is. Kä rat dädiɛn mi ciɛn ɛn a video kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ni ca nɛn ba ŋa̱c ɣöö tɔ̱ wä kɛ Gat Macar mi ku exist. That is what, even though ŋa̱c jɛ ɣöö ci ram at the moment dee la advertise ram mi ca ŋa̱c. But the mindset kɛnɛ mentality kä ɣöö nɛnɛ i̱ ŋuɛn i̱ ŋa̱t ciek mi ci lar ɣöö kä jɛn i̱ cɛ ben a gat ŋa kiɛ jɛn i̱ ŋa ŋu mi cɛ kul thuŋ lät kä na ŋu mi dee lo̱ŋ kɛ lät mi kuɛ te yɛ ti diaal tɔ̱ la kuak kä question. But nɛy diaal thil ram mi dee duɔl lat mi ci ɣöö kuac i̱ support ɛ nɛɛku. Cäŋ ɛ nɛɛk kɛn nɛy tin kɔn la leaders kä kɔn. Cikɛ cup gua̱thni tin cikɛ cup thi̱n, tin cikɛ cup thi̱n kui̱ kä wä ka ɛ buɔ̱mdiɛn. Kua support ni kɛ ɛn nɛy ti te kɔɔriɛn. Jɛn bɛ nhɔk wä bɛ na lead ba kam respect ɛn nɛy tin kɔn lät ɛ kɛɛl kɛ kɛ. Amäni wä bi wi̱c muɔ̱n dɔ̱diɛn bɛ nɛn wä ram mɔ tëëkɛ ability. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan bɛ ka nhial ci raan dee bɛ nhial la jɛn kärɔadɛ ɛn raan kua support kɛ tet. Mi dɔ̱ŋ tɔk wä ni kɛ gaat rɛy nath ti la ŋuɛni ti la youth ti tekɛ nhök kɛ wä dee do̱r dee jɛ lät ikä. The only thing we need from them is just the support. Ci we need to cry back and all that. Like tɔk kɛ tup tɔk kɔn kɛ some powerful leaders ti kɔ respect up to now. Tɔk kɛ ram mi ciɛ kɛ gat dee diak. Tɔk kɛ ram mi ciɛ ni kɛ na nyuɔn bany. Tɔk kɛ ram mi ciɛ ni kɛ na taŋ ginyini. Tɔk kɛ na matik nhiali ti la lat kɛ. Tɛ rat dee diɛn wiee inɛ mɛ duŋ mi te gua̱n di̱t ni te kä tekä. I̱ canɛ dee cuuc kɛ cuɔ̱c mɛ. Duŋ cɛr mi te ŋak te tekä canɛ dee cuuc kɛ cuɔ̱c. Nɛnɛ bɛ, nɛnɛ bɛ. But now, Dɛmɛ mentality mɔnɛ, a ram a la wee i̱ duŋ mi ŋuɔ̱t ni̱n ti ɛ kɔn kɛ ɣöö ci kɔn ŋuɔ̱t kä ni̱n kiɛn ɛ nyɔk bä. Nɛy diaal ɛn tekɛ kɔn ɛ tämɛ rɛy kumɛ kɛ mi ci wee guic yɛ ro̱l kɛ wa ɛn ɛmɛ tëëkɛ different mi di̱i̱t. Nɛy ti la nɛɛni kä parliament cikɛ dec ni cikɛ military leader cakɛ cɔl i̱ captain cakɛ cɔl i̱ general i̱ kɛnɛ lieutenant i̱. Ala mi ji̱ raan dec ji̱ raan köör ji̱ köör kɛ nɛy ti la tɛɛr kɛn köör cakɛ wi̱i̱ a kuany kɛ i̱ bikɛ wi̱i̱ a nɛy ti ku parliament ku kɛn a run. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kä South Sudan nɛy ti ci riɛm ci ɛ nɛn too much. Alo cakɛ traumatized cäŋɛ ni ɛ kɛ la ka naŋ kɛ tɛmɛ alo cɛ ɛn lat ɛ duel wal. So one of the things that we do bi nɛy care mi cɔal trauma informed care bi nɛy thop cɛ tɛmɛ guɛc jɛ kɛ situation i̱ ci te thi̱n. Ji̱ ram mi ci ko̱r nɛn ca naan nɛk waandu, ci muɔɔr ci losing rɛy ko̱r, which is very sad. Te diaal tɔ̱ kukɛn i̱ affect traumatically like lo wä kɛn point du, right? But cu kɛn wun te ti ci dee cak lat ni kɛ cikɛ cieŋ ni ko̱r their whole life kɛ pek tɛkɛdiɛn kɛɛliw. Ɛn tɛmɛ kukä kanɛ i̱ bikɛ wä jiök i̱ wiakɛ i̱ wiak country i̱ kua jɛ ruan i̱ wiak wec i̱ kua jɛ jakä wä bɛ wä bɛ lɛt. Ram mi te ni jɛn ko̱r. That's the very big problem itself. Ku respond la ma la bä wi̱i̱ dee jɛ wä bɛ ko̱r bɛ ŋok wä ni na ko̱r näŋ na rɔ̱diɛn all the time. Mi guic i̱ wi̱i̱ tin gɔw ji̱kiɛn kɛ nɛy ti cualɛ la politician ram mi ca ŋi̱i̱c kɛ law of the land kɛ ɣöö mɛn bɛ lät kä citizen ni tɛ bɛ bɛ represent kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ rule of law. Ɛn tɛmɛ constitution ni tɛkɛ kɔn kä kɔs kä South Sudan ni gɔaa ni jɛn kä warɛgak is good on paper. Ca lät kä practice kä mɛ jiäk kɛ rule ti ŋuan whether ɛ Africa kɛɛliw kiɛ gua̱th ŋuan kä Africa ɣöö ti diaal gɔ̱a̱r kɛ ni kɛ kä paper. Thilɛ rule of law mɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ. You know, and this is a very, very huge problem. Hello, one way or the other, we have to come to reality ɔ banɛ nyɛ ŋa̱c ɣöö riɛk danɛ mɛ is much bigger. Ni ɛn ram ɛ tekɛ Western world wanɛ mɛ la nɛɛnɛ jɛ. Most people a tam diɛn spend, you know, ci na rɔ̱diɛn dee kä thuk dueli kɔn ciɛ ŋak, kɔn ciɛ ŋak, tet ben ti ŋuan la nɛɛn kɛ party ni te ni na dönyɛ all the time. Ci na rɔ da̱a̱k kɛ thuk dueli. Cɛ kulɛ wä, we have to get past this mindset. Ci ɣä jiäk thuk dueli kä ci ɣä jiäk ɣä bi kä do̱r diɛn. But mindset ɛmɛ banɛ jɛ wee rɛy dan. One day ba nɛn ji̱ ɣöö ɛ ji̱n gat South Sudan. Ba nɛn ji̱ ji̱n gat South Sudan ca mi nɛn ji̱ bi thuk duel ɛ diɛn. Namɔ ɛ history mi gɔaa gaatku. But ci jɛn bi na ŋɔ̱ŋ jɛ community mɔ i̱ ba kuany ku ba thok duel ga jak kiɛ ba ga jiök. Ba ji̱ kuany ku tëë mi no̱o̱ŋ bi lät kä society dun. Ca bi kuany ku bi thok duel ɛ diɛn. Ɛn ɛmɔ ba ji̱ kuany ku bi wec ɛ diɛn. Ca bi kuany ku bi thok duel ɛ diɛn. That's a very big problem that we do have today. It's amazing. Nɛn yɛ brother, nɛn yɛ brother Panɔmɛ. Ala cuɔ̱c mi cɛ ben la take a positive change. La bi kɛ, like, let's say for example, kawai ni kɛ ni thap thap kiɛ Indians tin kɔn ti kɛ UNMISS. Ciaŋ kawai diri ŋa̱c, kawai diri ji̱ thi kɛ thiec mi thap thap, diri ŋa̱c ni ɣöö mi thap thap ji̱ rat diɛn. Lakin tɛkɛ min rɛydɛ. Ɛn mɛ ta̱rɛ duel wal la thiec kɛ ji̱ UNMISS. There is a constant question that they normally ask every morning they arrive. La thiec kɛ ŋän tämɛ, ji̱n mi wä puɔ̱nydu wä wä gɔaa bi bar a ti bikɛ gɔw. Cɛ mi bi loc ko̱r bi wä nyieny kɛ nɛy te ca muɔ ca näk kɛn kä ca i̱ moc buɔt. Ba luɔ̱c ŋä ko, by then I didn't even know English. The only language I ŋa̱c a thok Jalap ni, kä ŋa̱c a thok Nuɔrä ni, kɛ thok Chad mi tɔt, kä ŋa̱c a thok Jan, because thok Jan ɛ jɛn ɛ tuɔk ni ruac. Cäŋ ni bɛ cɛ ben bak. Thiec mɔ mi ca thiec ba luɔcä. Mi ca luɔcä, la jiök kɛ ɣöö ci bi loc loc ni ŋän rɛy ri kä mɛ dan, a dɔŋ bä lɛ jiäkni, step mi dɔŋ mi gɔaa ni jɛn a leny gua̱a̱ dan ɛ ti nɛy thi̱n. Thiec mɔ la ja thiec yaŋ kä ba luɔc kɛ nɔ. La wä la nyuɔth jɛ kɛ ɣöö ca ran te wi̱cdɛ ci ɣöö bä wä bä cut ba wä ka̱m nɛy tɔ. Min ca rɔ rial kä kɛ jɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ bä lɛ wä wä nhiam, bä lɛ wä jɛn i̱ profile mi gɔaa. Yani, luɔt ni ɣöö they will see me in another profile. Okay? Ca ben jek mi ce̱tkɛ nɔmɔ mentality mɔ kɛnɛ ŋa̱thɛ cɛ la lɔcdä nɔ, ɣöö bi wä ni tik däk mi wee wä nhiam better. Ɛ jɛn ci ŋä nööŋ kä who I am today. Ca duel gɔrä ca jek. Kä mi cäŋ tëëk mi lat kɛ kɔth kɔ wa̱i̱ ni dee ji̱ liŋ. Kä mi tëëk mi go̱r something to be written in paper, kiɛ on paper, I would be in a position to do that. Kä while then, I was nothing. I could not even speak the way they expected me to speak. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ɛ riɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn, but cɛ ŋä change positively. Nɔmɔ dee nyɔk mi no̱o̱ŋä jɛ kä society dan kɔ Nuɔri. Mi ci cuɔ̱c cɛ te thi̱n ɛn tämɛ rɛy rööl kä South Sudan kiɛ rɛy wecdan. Ci cuɔ̱c mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ te thi̱n. The only thing we could do, we need to question our progress. Kiɛ wädan kɛ wä nhiam. Wä banɛ wä nhiam mi di̱i̱t. Kä jɛn bä banɛ jiɛ rɛy dee di mɛ cɛ ku tuɔɔk cɛ rɛm banɛ jiɛ rɛy dee di. How will you be out of this? Ɛn ɣöö te kɔn kɛ wuni köör, general köör ce̱tkɛ min ciɛ lat ɛn ɛn. Ti ci lɛ ŋuɔ tekä, but cikɛ li̱w ciɛ paran kɛ kɛ duŋ cɛrɛ mɛ tekɛ tekä duŋ cɛrɛ mɛ, yes. Ca mi di̱t ca lat ɛ kɛn. Even personal, I do think about that. Ti la guɛ jɛ canɛ dee cop kä the far we have gone kiɛ the far we have come. Riɛk di̱i̱t ci tuɔɔk wec mi tekɛ thi̱n kɛn general köör tɛ kɔn. Dɔ̱ŋ canɛ dee cuc kɛ jɛn cuɔ̱c di̱i̱t mɛ ko dee ram mi duɔl kɛ ko̱r. Dee cu lan mi gɔaa ko ŋäc jɛ te general köör dee tekɛ thi̱n. But min bi kɔ lo̱k kärɔadɛ ciek ɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin ci cop tin ŋa̱c kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëkdɛ wɛɛk kɛ wä nhiam. Lia̱a̱ tëë kä kɔn ni ti ruac ɛmɛnɛ mɛ ruac kɔn ɛn walɛ thilɛ kɔn ram ɛ eternal kä kɔn. No one will live not even more than 120 years according to the Bible. Yeah. We will live just the, if we will be stronger enough, dɔ̱ŋ bi raan live kɛ 120. After 120, we will all pass. Kä generation cɛ lo̱ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba cian päl until good wa jɛn bi cian ba ŋot kɛ mi wäni jɛn nɔnɔ. Kɛ nɛy ti ba cek lɔ päl ikɛ ɣöö i̱ Panom Kɔŋ Tɔp mɛ dan jɛ ram ɛ ci kɔ lɛl nɛ kä jɛn cɛ Nuɛr Bible cɛ kap nhial. Ta kɔn tɛkɛ piny mi la wɛr ran. The only person who can take over, maybe your son. Your son can even take over. Derɛ go̱r ɣöö ci mɛ ca la dee gua̱a̱r cɛ bi riaw ba. A wa kɛ wä nhiam kɛ wä bal. Mi wä gat lo̱ thil car kɛ wä bɛ lat kɛ bɛ thil rat diɛn mi ji̱ rɔɔd kɛ society Nuɔri kɛ wä bɛ lat mɔ bɛ lat. That will be the end of that journey. Bi journey ni mɔ bɛ thuɔk nɔ. So kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin ci cop mi ti gram mi bumbum mi ci mi gɔaa ci jɛ lat. La na ra peace kɛ jɛ ba bɛ la point of reference. Ba wee la nɛ ci ni kɛ mɛ ci ŋak lat. Wanɛ kɛ wä nhiam ci ni mɛ ci ŋak lat. Ci ni mɛ ci Alexander the Great cɛ kɔ lat. And all that. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn la lät kɛ la example, a point of reference mi pin na kɛ bi ran lat ɣöö just the way this person has done it, let us do it the way it should be. Ci ɣöö ɛ ba par kɛ banɛ loc kä ɣöö par kɔn kɛ banɛ wiɛ kɛ kui̱diɛn. You see that? Nyɛ lɔt. And then wanɛ mɛ ca wä piny dak mi wär mi dit, we're gonna wrap it up quickly. But min dee lat nɛ kɔn, dɔŋ riwdun den guɔr kɛ wanɛ mɛ kä pecdä. Maybe dɔŋ ca upset a video ëëdan ëë cia nɛn. Ca clarified already. Mi ci däman nan in cual i̱ yär ca ben nhial. Dee gɔaa lɔŋ dee ruac mi gɔaa dee te thin dee nɛy ti ŋuan dee nɛy kɛ discuss, but walɛ kɛn a ben. Ɛn ta̱a̱ tuɔɔk puc pucdan riɛk mi bec bec. And we hoping over tekɛ good outcome. Yes, a jɛn a go̱o̱r kɔn a jɛ. We have a lot of problem, but dialogue ni ci ti yɛ kɛn a ti ɣöö ruac na ba kɛ discuss. Ci ma wä bi kɔn a banɛ rɔɔdan ciɛ tɛmɛ mi ciɛ cu guac kɔn a dämaar bɛ cu mi cu pɛn nɛn kɛ wä dee kueth ni jɛ bɛ ben kä media ciɛ min yɛr kɔn along these days. Wala kɔn cua banɛ media bi kɔn yo̱o̱ kueth bi kɔn kueth kɛ wä ci lɔc ran jiɛk. Ɛ ciɛ jɛn ciaŋ Nuɛri lɔŋ, Nuɛri kɛn i̱ luɔth kɛ rɔɔdiɛn along long long time along. But tɛmɛ tɛ ciaŋ mi jidid mi ku emerge kä media mi ci media. Especially, I think, kɔn ji̱ Western world yɛ cɛ nɛ yar even more, like, I think we worse, mɛ yɛ wee guɛɛ jɛ, la cɛ rɛ ciɛ tɛ mi dɔ̱diɛn mi ci rɔ rɛ lɛ rɛp along mi, that is even worse, for some reason. In that case, thank you, cia nɛ join. Tɛ nyimandan mi ci thiec ni cɛ wee di nhöök dee wala cak di kä te naar ilieth. I think diɛ wee jɛ, ɛni, bi banɛ ti diaal banɛ kɛ juɔc diɛw jɛ. We have to defeat them kɛ nhök diɛw. Ci kɔn nhök bi jakä ja li̱w kɛ kä te ko̱r ti thi̱n. I believe diɛw jɛ we have to continue. Ɛ ɣöö nhɔk i̱ gaatku kiɛ nhɔk i̱ ciekdu kiɛ nhɔk i̱ cɔwdu, kiɛ nhɔk i̱ wecdu. Of course, dee kɛn i̱ ci kɛt i̱ ti kɛ kui̱dɛ yɛn ti rɛy rikä. Ɛ ɣöö nhɔk wecdu ɛ jɛn in tɛɛr ɛ ko̱r kɛ kui̱dɛ kiɛ lätdi kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱dɛ tɔ̱ ca dee kɛn ɛ ca kɛ kɛt, we can sing about them. Nyɔk bɔ advice kɛl wä kä nɛy ti la Christian, sometime la cärɛ ciɛ i̱ tha̱a̱ŋ Christian la guɛy ni ɛ ciɛn a ja̱a̱r ro̱o̱ nhial, ciɛn a ja̱a̱r ro̱o̱ nhial, luɔt ni thilɛ mi di mi lat kɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n. That's a misconception. Ti wec muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ ku bi purpose in ci Kuoth i̱ cɔl kɛ jɛ bi ɛn lat. Ability tekɛ ji̱ mɔ lɛ niɛ gua̱a̱th ɛ ŋi̱c mɔ, but most of the time riɛk la te kɔn ɛ wu lɛ nɛy diaal rɔ yuɔr kɛ jɛ lat ɛ kɛl ciɛ tämɛ media i̱ cua jɛn kɛl mi ca guic i̱ jɛn gua̱a̱th wä nɛy diaal thi̱n. Ɛ wa mi ruac ŋa kä media, bi ruac kä media. Mi thilɛ mi ruac kɛ ji̱ mi ci rial kɛ bi ruac kɛ jɛ. Maybe dɔ̱ŋ ciɛ ji̱ raan media dɔ̱ŋ ti lat mi dɔ̱diɛn mi di lat. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ nɛɛni diaal. It's okay mi tiɛ mi lätdɛ kɛ media, but ɛ ɣöö lɛ kɔr ku la yuɔr gua̱a̱th kɛl. Duɔ̱ɔ̱p ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn banɛ society dan serve kɛ jɛ ɣöö bi lät ɛ gua̱a̱th, bi lät ɛ bum gua̱a̱th ɛn ŋäc ji̱ kä mɛn ŋäc ji̱. Jɛn la pek gua̱a̱th cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ɛ ɣöö ruac Kuɔth latdä jɛ kɛ wanɛ jɛ with my best ability ɣöö ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca lat kɛ jɛ rɛy Bible. In any way, tiɛ jɛ bi kɔn ɛ gɛk. Tëëkɛ dämandan mi ci thiec wanɛ mɛ, I'm not sure mi dee kɔn thiec ɛ kulɛ loc. Lɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat ɛnɛ cɛ wee, for now, my question for you is, whom do you think from our community at this moment that can be president and can combine all tribes, South Sudanese, regardless of our situation? A ŋa̱t ɛn ɛ kɔn dee mat. I'm thinking in short diɛ wɛ jɛ. Ɛn namɛ dee na mat ci wä thilɛ na tiɛɛkɛ na pany. I think dee ben kä any tribe, whether ɛ Jaŋ kiɛ Nuɛr kiɛ from any other tribe, la neutral. But ɛn namɛ go̱rkɛ ɛ ram mi bi value ni kiɛ tin ca gɔr i̱ ŋut dɛ min ci gaat South Sudan cikɛ mat kɛ kui̱dɛ bikɛ la lät. Ci bi wä ni jɛn kɛ wee lɛ ni do̱r kɛɛl kä kɛ wee kɛ do̱r diaal cuc tɔ, we are all suffering. Cäŋ ni ɛ justice ɛ tämɛ. Nyieny na ku i̱ ba justice i̱ ba serve i̱ tämɛ go̱r ku ba ni te ci li̱w kɛ 2013 i̱ kiɛ 1991, whatever, i̱ ba kɛ col. Wee yɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ cut ɛ yɛ justice la bekɛ, ba te gua̱a̱th la bekɛ jɛ lɛy tɛ mi ci na rɔ̱diɛn päl piny. Min go̱o̱r kɔnɛ bi buɔth gaat kɔn näk more than ko̱r. Bi gaat kɔn bi a pak kɛ gɔ̱a̱r for many years kɛ kui̱ ko̱r cieŋ kɔn rɛy ko̱r. Tëëkɛ tɛr mi di̱i̱t mi tɛɛr kɔnɛ kɛ cuɔ̱c ɛn te kɔn thi̱n mi dee kɔn address ni jɛ. Dee justice dee ɔ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p la justice ŋuɔ̱n kɛ jɛ. But cu ɣöö i̱ justice i̱ ɣöö bi na rɔ̱diɛn näk every few years i̱ ba generation ɛmɛ bɛ piith, bi gaat dhɔl ni bikɛ piith, except ɣöö ca kɛ piith ɛ Ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ, ci Nuɛɛr kɛ piith kui̱c ɛmɛ, bikɛ wä näk ni rɔ̱diɛn, ba nyɔk ɛ tuɔɔk kä zero, bi ri̱c ɛ dɔ̱ŋ nyɔk ɛ piith, bikɛ rɔ̱ näk. Nɛmɔ thilɛ pay kɛ nɛy diaal, loc ni na kä zero, yɛrɛ ni wec kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛn future generation te bi wec rial kä kɛn kulɛ li̱w tɔ̱rɛ i̱ ko̱ri all the time. Ben kam riɛl jɔkdiɛn, and then kɔr bi kɔn cu close. So mi tëëkɛ quick final comment mi di make bi kɔn a gɛ. Gua, thank you. Gua, thank you. The final comment ɛn an dee nyɔk mɛ kua make. Kä before kan ni kɔn lar dee la do question ɛn an ca thiec. A damandan ciɛ thiec piny guɔmɔ. Thilɛ kɔn luaŋ kɔ dee kɔn loc. Because thilɛ kɔn access to all gaat Nuɔri. Ki gaat Nuɔri diaal ŋäc kɔn kɛ tɔ. Ka ability diɛn kɛn gaat Nuɔri kɛn diaal ci kɔn a ŋäc kɛ pith kɔn gua̱thni ti gööl. But min gɔaa ni jɛ rɛy tëëk ce̱tkɛ min ca lat min an mi ciɛ thiec kɛ gan Macar mi kui̱ run kɛ. Kɛn a ɣöö carɛ jɛ puc in ɣöö nɛ mi ni̱n di bɛ luɔ̱ŋ kɛ lät ni kɛ kɛ run tɔt tɔ̱ ci duɔth. The only thing ɛ ca kam ji̱ la response kiɛ the answer to that question ɛ ɣöö ci cuɔ̱c mi di̱i̱t cɛ te thil rɛy wec, cɛ cuuc kä wec Arikä. Mi der tekɛ ram kɛl, mi der rɔɔdɛ jiäk ciekɛ mi dee la try. We give him a trial to do all these things. Derɛ ɣɔn, derɛ tëkdɛ, derɛ nɛn dɔ̱ŋ dee tɛm gɛr rɔɔdɛ. I'm very sure even wecdan ti thi̱n kiɛ wec ɛ ta̱a̱ thi̱n. Kɛn nyin kä diaal cakɛ lät kɛ ruɔ̱n kɛl kä cikɛ lät kuäär kɛl. La tëëkɛ kuäär mi bɛ nhial bɛ one challenge bɛ eradicate. Bi kuäär dɔ̱ŋ bɛ la ben bɛ another challenge bɛ lɛ nyɔk mi woc jɛ. Bɛ ni kuäär dɔ̱ŋ inɔ ta̱a̱ nan a pith kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Like, let's say, for example, yɛn ni ɛn kuäär an la kuäär wec mi känɛ wi̱cdɛ lath kä ti kɔ̱kiɛn cɛ go̱ri jɛ dee te kɛl mi dee la, just for example, yɛn yɛ lar jɛ ɣöö South Sudan thil ram bi rɔ nyɔk liak kɛ mac thi̱n. That is the only mission that I want to do. Nikɛ since the time ɛ cɛ wä kuäärä mi ni mi ce̱tkɛ täm mi ci wä tekɛ mal thil ram mi näk raan, thil gua̱n mac mi yɔt ji̱ mac, thil ram mi ŋuɔt ji̱ kɛ sikin, thil ram mi päth ji̱ rɛy duɔ̱p. Cɛ luäŋ kɛ lätni cɛ mäc cɛ kuɔth tetdä naath kä ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ca ŋa̱c ɛ ɣöö South Sudan used to be in a long civil war. Kä ɛn tämɛ cɛ la wec mal mi thilɛ mi ram mi näŋ ŋak. Who cares ɛn ɣöö ŋäc kä kumɛ? Tɛ ram mi go̱o̱r lät kumɛ. No one wants. Tɛ ram mi go̱o̱r lat kumɛ. Mɛ a dir rol ri dir pur kɛ ti go̱o̱r ni puɔr. Mi go̱o̱r ni business bi lat kumɛ. Tɛ ram bi ji̱ näk. But some people and even some individuals, they fear to invest in a country that is in struggling. You see that? Kɔmi gui yɛ min ci lat. Mi ci wee tok min ci tok la gui yɛ bɛ wee nap la wä mi däk bɛ wee nap la wä ba cuak bɛ wee nap la wä ba ŋar ŋar. Ɛ wee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca jɛ lät kɛ cäŋ kɛɛl kä ci lät kuäär kɛɛl kä ca jɛ lät kɛ ruɔ̱n kɛɛl. So mi dɔ̱ŋ tɔ̱ kä wä ka nuäärä mi bi jɔɔc rɛy tɛkä dan kä wä cɛ rɔ rial kä kɛ wä bɛ mal no̱o̱ŋ rɛy dhɔaran kä bɛ kɔn peace. We don't know such a person, but we ci kɔn tit kɔn lɛp kä wä banɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Jakä tɛr idan. Finally, wä min ci tuɔɔk, min ci tuɔɔk kä ji̱, min ca introduce däman ni yär. In fact, derɛ gua mi te thin 'cause he is one of the characters kä mi lat kɔn. Ca introduce ɛn wä ɛn Panom Kɔaŋ Tɔp jɛn a raan Kuɔth. Raan Kuɔth mi ci la kɔn ruac bä cuɛ tëkdɛ la wä jɔɔc ɛ la raan Kuɔth kä mäni mɛ cɛ wä ruac ni kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Jɛn bä cuɛ kulɛ bä jɔɔc kä cɛ gulɛ raan Kuɔth. Gulɛ raan ja̱a̱ŋ. Ɛn ciaŋ Kuɔth mi nan tekɛ jɛ cɛ gulɛ ciaŋ Kuɔth kɛ raan Kuɔth mi tëkdɛ nhɔk ni wä li̱w naath cɛ kɛ wä mention mäni ta̱a̱ kɛ dan kua pen kɛ Israel. Yes, Israel defending themselves and they are defending their country. Kä ŋuɔ̱t ɛ cɔl kɔn kɛ kɛn ji̱ Kuɔth ti ji̱ Kuɔth kä mɛ. Kä the same thing ɛn ɣöö mi kɛn mɔ ci lat dee jɛ lat kä ji̱ kiɛ dee jɛ ɣöö a ji̱ cɛ pen ɣöö bi ji̱n raan Kuɔth. Ŋuɔ̱t kɛ mi ji̱ raan Kuɔth la ni vital work nan la di kä society. I know you better. Tɛ ni kɛ tɛ kɛ gat mi ci accident kɔn jek ni kä kɔn guɔmɛ. Gat mɔ mi cɔal a Buar. Gat mɔ I remember very well. Tiɛrɛ jɛ long very well. Buar. Buar kɛ last Sabbath. Last Sabbath, I was together with them and even I taught them, the kids. Waŋdɛ cɛ jiɛk, ci waŋdɛ jiɛk kä mani puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ piarɛ ti ŋuan ti cɛ jiɛk just because of accident ɛ dan ɛ wara thurbil kɛ jɛ. And when I requested you to do something on behalf of this kid, you are always there to do that kind of work. Cɛ mention ɣöö ci ji̱n a wut ram mi lät ni mɛn kɛn mi lät ni mɛ. Kä according to the current world, the life that we live today, wut cɛ bi kän cɛ bi a wut mi lät kɛ lät ti cɛ tekɛ fundraiser mi ku participate in kɛ tekɛ nɛ kun ti cuc ba Khartoum and you ci nin kɛ kui̱diɛn kɛ lät kɛ duɔr and you do all that. Ram mɔ same thing mi bi a pen wä ba identify as a wut. A wut a wal mɛ dan a wut gar mi ca gar mi tɛr kor dɔr. But in term thilɛ wä gar, thilɛ wä gar kɛ na rɛŋni. Kä thilɛ wä ti ko̱r ti tɛr kɛ rɛŋni. Lat kɛ ni yio̱w kɛnɛ wä ba some needs in kɔn go̱r ba fulfill, ba kɛ fulfill. Dee jiök wä ji̱ cɛ pen wä bi la wut cɛ ti mɛn ca lat däman nan. You are still a wut. Kä ŋot ɛ ji̱ raan Kuɔth. Nyɔk ba yär duŋ tɛ thi̱n bä lät mɛ gɔaa. Ɛn tɛ lɔcdä kɛ lat dal lät cɛ ni kɛ mɛn ca mention. I used to take my time hearing whatever he was saying. Ɛ ɣöö jɛn tëëkɛ riet ti gɔw. Cumɔ nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ cieŋ kɛnɛ wäär. Kä latdɛ min tekɛ diw. Kɛ ti diaal tɔl. Dee jiöni jɛ kɛ ɣöö a wek wä nhiam kɛ lɛ ni kä mi ce̱tkɛ ni mɔ. He is doing a work that many people are fearing to do. Mi te ni kɛ courage ko bɛ lat, let him continue doing the work. Kä nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan bä min dee lat yɛ yɛn ɛ tin ku yɛn ɛ kä nɛ tin kɔn ti la nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ti biɛ wä jek. Ɛ ɣöö carnɛ kɛ kui̱ do̱ran thiecnɛ rɔ̱dan. Cuanɛ car ɣöö ci riɛk tuɔɔk. Carnɛ jɛ ɣöö kui̱c riɛk cɛ kä tuɔɔk. But banɛ jiɛ rɛy riɛk kädi. Car mi rɛy lat kä ɣöö nɛ ɛn energy dan lät ni lät tin kɔn lät i̱ ciek mi kui̱ buɔ̱ŋ ni kui̱ translate kä la lesson ni kui̱ translate from English to Nuer. Ɛ energy mɔ a ca lose. A ram mi la gat Nuɔɔri mi lär ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Mission dun a kɛl kä mäni jɛn bä yär bä. Ɛ energy nan tekɛ jɛ a ca reduce a gat Nuɔɔri mi bi duɔ̱ɔ̱r lar kɔ. I'm very sure yär min dee jɛ pen wä nhiam cɛ bia min an ca lɛl di cɛ bia min ca lat. A rat a diɛn ba ni min ca lat a gat Nuɔɔri. Mi ca lat a gat Nuɔɔri mɔ jɛn bi disappoint kä jɛn bi jakä ɣöö di. Jɛn bi jakä ɣöö nɛ cɛ bi wä nhiam kɛ lɛ ni dɛ. So each one of you around energy dɛ lose ni kɛ wä caŋ discourage Nuɔɔri diɛn. Just cɛ ni kɛ ta̱a̱ dee buɔ̱m ka ko tha̱a̱ŋ gua̱n ni tëk mi la dee discourage, but bi na jiök di bi la dee wä a ŋän cɛ bi give up ko ram mɔ around dur dee diɛn kuɛ discourage ni ŋä ciek kɛ tämɛ. Mi ram la ruac mɔ mi gat jan dee wee mi bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ yiaar dee buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ko dee la kɛn the real rivals. But kä kɛ ɣöö lar ji̱ ci nɛn lɔ cɛ wä buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la ni riet nan dɔ̱ŋ jiäkni jɛn kä ji̱. So therefore, nan la dundan kɔn Nuääri. Min wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ ni dee min ci do̱ran ci cuc. Kä min pär kɔn kä pal kɔn kɛ kui̱dɛ ni ciaŋ. Ciaŋ ŋäthdan a cɛ yɛr. Kä buɔ̱mdan a cɛ ri̱t. Kɛ ɣöö luaak Kuɔth bä cɛ jek. Mi ci ɣöö pal kɔn Kuoth. Kä jɔc kɔn ɛ kɛ kɔn pa̱a̱t rɛy ruac Kuɔth. Ci Kuoth ɛnan ɛ liŋ do̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal cɛ kɔn bi liŋ. Cɛ bi wä nhɔk ni ɣöö bɛ liŋ ni nɛy ti ca jɛ pal, päl nɛy tin pal kɛ jɛ. Bɛ la luɔc ni nɛy ti pal kɛ jɛ tɔ̱ kä bɛ kɔn dhɔŋ jɔk. That's therefore, pal kɔn Kuoth cɛ jiäk. So a cɛ car nɔ jɛ do̱r ɛ dee lar jɛ mi tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Thank you very much, brother. Tɛk man dit kɛ man dan ɛ wan mi ci thiec kɛ ɣöö dee tekɛ 1 minute, ca wɛr mi dit kɛ wan ɛmɛ. We're gonna be going to, you know, cɛ bedtime cɛ pass already, but ba moc kɛ riet in jɔk, and then kɛ kɔr dee kɔn cu jiɛn. So bi dee keep briefly and then welcome, Cual kɛ Cudu, I believe, Cuali Nyaluak, I believe, yeah. Welcome. Bara, bara. Thank you. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Gɔaa. Ci lɔcdä tɛth kɛ ti cia lat. Kä tin cia tok bä. Ta̱a̱ jäl nɛn mɛni mɛn da̱a̱n cɛ ti tɔt cakɛ liŋ. Mɛn dee kuɔ thiec in jɔak kɛ mɛn ci bä lar kɛ the last kɛ ɣöö cien bi la ruac kɛ kam kuthni. Kɛ ɣöö mi wee wi̱i̱ a kam duel Kuɔth kɛ kɔn Christian ni kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Bi puɔr kɛn Christian ni ben kɛ kɔn nɛy ti ŋa̱th kɛn Kuoth Nhial kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuer. Mi ci ram mi dɔ̱diɛn ben kɛ Kuoth ɛ mi cɛ wä nööŋ kɛ kuth wakä jek ja̱a̱n mi dan nɛy ti lak ɛ wi̱i̱ a kɔk. Mi ci ben kɛ Kuoth bi rat dɔ̱diɛn bɛ yi jiök i̱ wuu ŋakä ciɛn dual kɛ ji̱ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä näk nɛ kɛ wäl ɛ jäl kɛ ji̱ mɔ Kuoth Nhial ɛn da̱a̱n i̱ dap kɛ ɣä. Jathin bɛ nyin kä diaal bä kɛ la̱t. Ram ɛmɔ ca ja̱ na̱k kɛ kuɛ ram mi jäl kɛ walkɛ. Kä jɛn la ti ŋuan la ka dhɔlɛ. Mɛni mɔ cɛ ŋɔaŋ, ci ŋɔak diaal cikɛ copɔ. Mɛmɛ cɛ ŋɔaŋ ci kɔn ti kɛ gök mi dɔ̱diɛn mi ci lɛ ben mɛmɛ ci gök Ŋundɛŋ mɛni ti diaal i̱ kɔn cɛ kɛ bɛ woc. Ɛnɔ cɛ ŋɔaŋ bä ci Nuɛri jɛ lo̱k. Ɛnɔ mɛni mɛ cɛ ŋɔaŋ cɛ jiɛn. Mi ti kɔn kä tin kɔn ɛ ca lat kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r gɔaa ɣöö ji̱n raan ɛ cäŋ lo̱k duɔ̱ɔ̱r. Ba i̱ dhil la̱r mɛn da̱a̱n ɛn mɛn ci tuɔɔk kä nɔmɔ. Ɛ cäŋ ciɛ bi guɔ̱ɔ̱r ba i̱ la̱r mɛn ci tuɔɔk kä nɔmɔ cäŋ ciɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Bi kulɛ ben mat kɛnɛ mɛn da̱a̱n ɛn tekɛ ji̱. Ɛnɔnɔ. Ciɛ kɔn ɛ diaal ɛ ti kɔ ric ɛ ti ci kɔn mɛ piith kä Christianity. Ɛnɔ. Christian mëë cɛ ben ben kä kɔn. Cɛ ben ben kä kɔn. Kɛ ko̱ri tëë ci ben tuɔɔk. Kɛ ben i̱ bä kɛ wut mi cɔali ŋu ɛn ca lar ɛ gökdan. What's his name? La cɔl kɛ ciöt tok kä mɛndan inɔnɔ. Jɛn bɛ lɛ lar walɛ a kutɛ. Kɛ ta̱a̱ndan in. Ni ciɛ ŋun dɛ ram ɛ nööŋ ruac Kuɔth. Kä Nuɛrɛ. Kawai. No, ci Ŋundɛŋ kɛnɛ ruac, Ŋundɛŋ mëë cɛ lar kui̱ ruac Kuɔth jiök na mɛ ci yɛn a lo̱kɛ. Ba yɛ nööŋ kuth juri ti bi ruac mi ci ruac mɛ bɛ lat. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛnɔ ɛn Ŋundɛŋ. Thilɛ mi cɛ lat kä tin kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ mëë dan nyuthɛ ni na ɣöö dee yɛn pal kɛ Kuoth Nhial. Cɛ lat ɣöö cia dee pal dee yɛn pal kɛ Kuoth Nhial. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ëë kuëël ni ɣöö dee bok dee na gɔ̱a̱r cua gɔ̱a̱r ɣöö a lo̱k kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ cɛ kɛ lat cɛ kɛ jiök ɣöö bi duɔl ɣɔɔ ben bä bi yɛ nöŋ riɛk. Nöŋ mun ni luaak bä bakɛ bä tɛth cua kɛ lo̱k kɛn ti diaal tɔ̱ kɛ tëë ca lo̱k kɛ Nuɛri. Cɛ lar bä kɛ kɔrɛ bi yɛ lɔ wiee kä bi yɛn kɛ lɔ go̱o̱rɛ bec. Ɛnɔ. Ɛmɛ ci ruac Kuɔth ku ben kä kɔn ɔ ci kɔn do̱r ɛmɛ ca kɔn bɛ ŋi̱eec kɛ ruac Kuɔth. Kɔn ca nɛy ben dap duel Kuɔth. Kä ci nɛy yɛ ben nyɔk ɛ dap bä duel Kuɔth. But ɛn duel Kuɔth ɛ ci nɛy yɛ ben dap thi̱n ɛ cɛ ben tekä kä lia̱a̱ kɛnɛ tëk. Ci duel Kuɔth ëë dap kɛ nɛy thi̱n cɛ te ciëny ɛmɛth. Ɛnɔ kä ŋi̱i̱cdɛ. Ɛnɔnɔ cäŋɛ tɛ mi ci pastor tëë kɔn ëë ŋi̱i̱c nɛy kä dap nɛy kä lak nɛy mi ci raan wee pal ɛn tɛ cäŋ ni mɛn cikɛ di̱t. A ca nɛn raan duel Kuɔth la lökä. Ɛnɔnɔ. Kä mɛn latɛ thilɛ jɛ dääk kɛ tëë ci wän wal. Thilɛ jɛ dääk kɛ tëë ci wän wal kɛ ŋɛɛ jɛ ɣöö bikɛ dhil ben a cäŋ lo̱k kɛ riɛtdɛ. Ɛnɔnɔ. Kɔn mi te kɔn kä ruac Kuɔth. Cäŋ ɛn tɛk kɛ nɛy tëë ku kɔl ɔ ŋi̱eec tini kɛ ruac Kuɔth mi ji̱n di lëë waŋ pastor kä guec. Tëë kɛ dääk kɛ ŋa̱thändan ɛ kuɛn ɛ Baibol kɛ jɛ. Komɛn cɛ kuɛn kä Baibol cɛ lɛ lät. Kä ji̱ ram ɛn kual nööŋ ni jɛ ruac Kuɔth. Läthi jɛ lät. Pali kä lat jɛ ruac Kuɔth ni kɛ gua̱a̱dɛ kä puɔ̱nydɛ ram ɛ kucɛ lɛ nööŋ cɛ lɛ lät. Kɛ ɣöö jɛn gulɛ jɛ naŋ kɛ lat cɛ naŋ kɛ ɣöö i̱ ɛ gua̱a̱dɛ. Kä jɛn pastor ti ŋuan, ti pastor ti ŋuan ti ji̱ jiɛn ba wecda nɛmɛ ti ci wä wi̱c. Ti pastor mi ci wä kä Nathɛr kɛ mi pay wec lɛp. Lunydɛ jɔk cɛ nɛy ben jiök ɛ ruac Kuɔth ɛ gulɛ te wi̱c. Ala ɣöö ɛn te kä Aprika ɛn te mɛ cä luny jɔk ɔ ci ɣän ɛ kuri cin mi di̱i̱t ɛ jɛ puɔ̱nydɛ thiak ɛ liŋ. Cu nɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn kuɛn ɛ jiɛn. Cɛ Kuoth wä liak mëë cɛ cop kä Nathɛr cɛ wä ŋuk yɛn ɛ lat ɛ wi̱c ɛmɛ mɛ ci a loc wecdun ɔ. Wec kɛ wa̱i̱ ca Kuoth pal thi̱n, ca Kuoth pal thi̱n ɛ wa̱a̱. Tekɛn baŋ ɛ cuec ni tekɛn ɛ baŋ pa̱ny. Kɔn cu nɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ wecda kä kɔn guic nɛy ni yɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛ la Kuoth ɔ. Ɛn gua̱a̱mɔ cɛ tekɛ dääk. Ci nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ruac Kuɔth gua̱a̱th ɛn cɛ i̱ cak thi̱n. Kä ci Kuoth i̱ jiök i̱ pal i̱ thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱du. Inɔ kä ɣöö ruac Kuɔth ɛn da̱a̱n ɛ ben nhial kä Kuoth Nhial ɛ jɛn i̱ cu ram mi dɔ̱ŋ nyier. Ɛ jɛn i̱ cu mi jiääk lät kä rat rɔ̱diɛn ɛ jɛn i̱ puɔ̱nydu lät ni rɔɔkɛ la ji̱n. Cu bi go̱r ɣöö bi rat rɔ̱diɛn mac. Inɔ ɛ jɛn ta̱a̱ an da̱a̱n tekɛ ruac Kuɔth mi kuɛ thuɔ̱k kä nɛmɛ kɛ ɣöö kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ni. Ca jɛn ɛ ca lat kä jɛn ɛ ci Puɔl bɛ lat ɛ ɣöö mi wä mɛn, mi wä wec, mi wä mɛn wec wec wä ben. Bi mɛn tekɛ diw bɛ jiɛn. Ɛnɔnɔ. Bɛ ti diaal bɛ kɛ woc. Ɛn tɛmɛ mi wä kɔn wä kä tëkɛ ti kɔn thi̱n kɔn ji̱ South Sudan. Mi wä ti diaal wä gɔw bi ruac Kuɔth bɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Mɛn kuɔth thiec ɛn tɔt kä ɣä. Cɛ la ruac thil ruac Kuɔth mi ŋa̱cɛ bi Kuoth ɛ la̱t kä ruaadɛ. Kä bɛ dhil ben kɛ gua̱a̱dɛ mi wä gua̱a̱dɛ wä cop. Ram ɛ ca rial kä mɔ kɛ kui̱ ruac Kuɔth bɛ dhil lɛt ɛmɛni cäŋ ɛn jɔk. Ɛnɔnɔ ɛ cäŋ gal ɛ jɛn tɛmɛ bɛ lɛt bɛ la̱t jek cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Mi kuɔth ben kä ruac ɛ ti kɔn thi̱n. Tëëkɛ riet da̱ŋ rɛw ti ca la̱r in ɛn ca i̱ thiec ɛ ram kɛl ɛ ɣöö dee na kɛt i̱ ti kɛ di nhökä kä ti naar ikä. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ciɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ pua̱nykun yɛn ŋuɛ̈ni. Dee yɛn kuäär dee yɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö kuäär mi la̱t kɛ nɛy ti ci di̱t. Luɔt ɛ ɣöö cɛ ti ŋuan cɛ kɛ dee la̱t. Kä yɛn pua̱nykun yɛn ŋuɛ̈ni dee yɛn duɔɔr dee yɛn ɛ la̱t. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti wi̱cdun ŋot ɛ kɛ mi jɛlɛ. Mi kɔɔk ben kä tin kɔ̱kiɛn pua̱nykun yɛn Nuääri. Kiɛ yɛn ji̱ South Sudanese, South Sudanese tiɛ cop already. Kä nɛy tin kɔn in jian kɛ jɛ today kä yɛn ɛ pan kɛ jɛ. Lökɛ ni ɣöö tëëkɛ ram kɛl bɛ dee duɔɔr ŋa̱c kä yɛn ri̱cɛ tɔɔt ɛmɛ. Te kui̱ Nuääri mɛ bi yɛn kuäär kulɛ jek di kä South Sudan. Leave Gat Macar alone. Pua̱nykun yɛn nɛy tɔ kɔn ku te rɛy kuäär kä ko̱ te yɛn thi̱n yɛn Nuääri rɛy kuäär kä kɛɛl kɛ kɛ. Kä ci kɛn yɛ la ɣɔn kuäär. Kä nɛɛkun ɛ kɔ̱kiɛn mɛn dee yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn kuäär puɔ̱nynɛ ɛmɛ latkɛ ni thuɔ̱k kä Jinub Sudan jɛn tɔɔt ɛmɛ dee thiec kɛ jɛ ma dee kulɛ wä. Thank you. Bi kɔnɛ thuk soon and duɔrɛ kɛ ca wɛl, but bɛ luɔc in ɛmɔ. Ba luɔc in ɛ. Alo, ɛn min ci gɔaa kä ciaŋ cuɔp cɛ naath jakä ja wee bi na ruac kɛ thuk ti ŋuan ti cuɔp kɛn döör ti ŋuan. Cɛ gaat Nuɛri tɛ ruac naath kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mi ba liŋ ja̱a̱ŋ ba liŋ döör South Sudan diaal. Alo, kɛl ɛ diɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ mi la nɛɛnɛ. Ɛ wee nɛy tin di̱t. Alo, ta̱a̱ dee na kulɛ ŋi̱eec kɛ jɛ bi na wä nhiam ala do̱r kɛl mëë danɛ nɛ cieŋ na te do̱r a dhɔriɛn, te do̱r a dhɔriɛn thilɛ ram mi ci na tekɛ mat a di̱i̱t ɛmɛ mëë ci na wä mat kɛɛl ɛ rɛk cäŋ ni ɛ piny i̱ kam Nuɛri. Alo, mi ci wee naŋ run tëë kɔn rɛy Nuɛri kärɔ wi̱i̱ rɛy Gaa-jaak te Gaa-jaak kɛ tɛɛr kärɔ Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök, Gaa-jiök kɛ Lɔw, Lɔw kɛ ji̱ Pangak, ji̱ Pangak kɛ ji̱ Bentiu te kä gaŋ ni kam ni nath niɛmɛ mat kɔn te kɔn Nuɛri ki la kɛɛl ɛ tɛmɛ. Ɛ jɛn ko̱r ɛ ci ben rɛydan nɛ ɛ jɛn ci kɔn kulɛ mat ɛ la kɛɛl ɛ ni wen te na rɛy gagaŋni. So ɛn tɛmɛ min bi tuɔɔkä ɣöö ba nɛy ti di̱t tin la tin bi Nuääri jiök Nuäärɛ kɛ yɛn ji̱ tɛɛr bɛr kɛ yɛn ji̱ tɛɛr ja̱a̱n kɛ yɛn ji̱ tɛɛr do̱r nɛmɛ. Bi nɛy kɛ jiök ɛ yɛn ɛ kɔn ci bi nɛy message ɛmɛ bi nɛy ku pay lo̱k ɛ tɛmɛ kɔ ri̱c ɛ bɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ bä message ɛ lat kɛ yɛ gua̱nikun ɛ Nuääri kɛ ji̱ tɛɛr wun ɛ. Lo̱kɛ jɛ jiök kɛ ci nɛ go̱r nɔmɔ ko cɛ yɛ thuk yɛn gua̱n kɔk lia̱a̱ ci nɛ lɛ go̱r bɛ gaat kɛ lɔ näk bɛ ku cuɔ̱ŋ ni kɛ yɛ mi bia li̱w ɛ kua dɔth kɛ jɛ ri̱c ɛmɔ lo bia bɛ ku li̱w message ɛmɔ kɛ yɛ kɛɛl. Bi nɛ wä nhiam ɛ tɛmɛ min bi nɛ rɔr identify kɛ jɛ mi bi nɛ jal kɛ jɛ kɛɛl ɛ mun ɛ ca nɛ dap thinɛ kɛ kɔn gaat South Sudan ci nɛ bi wä nhiam. I̱ wä lam lan i̱ ɣöö i̱ ɛn gat Nuɛɛrä mi te tɛr kɛ ja̱ŋ i̱ kiɛ ɛn gat ja̱ŋ mi te tɛr kɛ Nuɛɛr. Mi nɛ wä nhiam lo̱o̱ kɔn ji̱ wec kɛl. Kɛ ɣöö kɔ gat ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Ruacni nɛ kɛ thuk ti gööl dee nɛ rɔ yo̱ moc kɛ thok kɛl mi man nɛ la do̱r kɛl wä nɛ nhiam kɛ jɛ. But ci nɛ bi la ŋuɔ̱t kɛ lia̱a̱ i̱ ŋi̱eec nɛ kam ni kɔ kä mun di̱tɛ South Sudan ro̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn diaal ciɛ dak kuak ni kɛ ro̱ŋ kɛn ɛ kuakɛ. Okay. So good. Bi nyɔk mi luɔc jɛ. Bi kulɛ nyɔk mi rep jɛ. Cäŋ ëëdan ci kuäär mi cɔal i̱ Bol. Bol ɛ young guy, ɛ kuäär mi tekɛ mi tɔt. Ci kuäär mi di̱i̱t. Yes, bɛ kulɛ päl. Ɛn Bol cäŋ i̱ cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Oh, okay, thank you. Ɛ rep bɛ ni jɛ kɛ ma tɔt ɛmɔ kɛ duŋ kuäär kä. Cäŋ ëëdan ci kuäär mi cɔal i̱ Bol Mel. Nikɛ cäŋ in jɔk. Cäŋ in nhiam ëë tok kɛ ɣöö bɛ wä kä office. Cuɛ rɔɔdɛ jiɛc, cuɛ wut mi cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Mi la ri̱cdɛ, mi la gurɛ bä. Kä kɛ nɛy den kɔn in dee ciaŋ kulɛ ciɛɛr kɛ ɣöö dee kɛ ta̱a̱ gua̱ndi̱tni dee kɛn kulɛ jakä wä piny. Cuɛ tok kɛ ɣöö jiökɛ jɛ lueek gaatkun. Lueek gaatkun. Ɛ kɛ ci ko̱r tok kä Nasir. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋuɛ̈t mi tɔt. Kä dee kulɛ nööŋ ni Puɔt Ka̱a̱ŋ kä ɣöö a kɔn ci duŋ gua̱ndi̱tni a kɔn ci nyɔk a rom. Mi ci nɔmɔ bi yɛn a kulɛ luäŋ di. Ɛ ti diaal la tuɔɔk kä cɛ tuɔɔk, kä cɛ tuɔɔk ti diaal ni jɛ. Ti diaal la tuɔɔk kɛ ti gua̱a̱ la ka tuɔɔk thin ci ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ba cu thuk ɛ cäŋ kɛɛl kiɛ kɛ run da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. But min ɛn jɔw ɛn ba lath rɛy ŋi̱th ɛ nath ɛ. Kiɛ min bi na naŋ nhiam ciɛ tɛmɛ ci ja̱ŋ cɛ bi ruëc ɛ. I̱ ko̱ i̱ yɛ ja̱ŋ kä ci Nuäär cɛ bi ruëc i̱ ko̱ i̱ yɛ Nuäär bɛ ruëc ko̱ i̱ jɛn ram mi ŋi̱i̱c ruëc mi bi gaat South Sudan bikɛ bɛ luäk kɛn diaal. Ɛ lo̱ duɔ̱ɔ̱p ɛn kuany kɛ naak kɛ jɛ ɛn tɛmɛ. Kuany kɛ naak kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ la naak kuany kɛ jɛ rɛy kumɛ ni ti ci cop kɛ gua̱a̱rdiɛn. Kumɛ ni ti cop kɛ gua̱a̱rdiɛn thil ram mi jäl kɛ do̱rɛ. Wä ni ji̱n ko̱ ji̱ ram mi ŋi̱ny mi lätdɛ. Bi na wä lätdɛ kä. Ɛ lo̱ ɛn tɛmɛ kumɛ mɔ kɔn thi̱n wä na thi̱n kɛ daar wä ni nɛy ti ci li̱w kɛ buɔth ti go̱o̱r kɛ kuɛn rɛy kumɛ kä. Kä nɛy ti la̱t kɛ na kɛ ci na wä ko̱ i̱ bi na wä bi rɔ wä jiɛ kuɛn. La wä ni na ko̱ bi na wä lätdɛ kä. Ɛ ji̱ lɛɛt ci wä ni ji̱n ko̱ i̱ bi rɔ wä jiɛk mi cam i̱. Ɛ jɛn ku la riɛk, jɛ la riɛk nɛɛni kɔn te, ɛ jɛn kua Nuɛɛri kɔn kua kä la kɔakɛ. Ɣöö näk buɔthkɛ, ci bi wä diɛɛri kɛn kɛ ɣöö ŋu mi gɔaa kɛ kui̱ gaat Nuɛɛri, bi diɛɛri kɛn kɛ ɣöö jiɛt dee tɛmɛ i̱ cam buɔthɛ, bɛ jɛ kɛ buɔth. Ba wä moc ni yio̱w ɛ ram ɛ dee kam i̱, dee kam yio̱w ɔ, ci bi la wä diɛɛri ɣöö näk ɛ nɛɛkun. But ɛ ɣöö bi kɔn na do̱r, tɛmɛ jɛn ɛ ku election kuɔlɛ la tuɔɔkɛ, mi cuɔ̱ŋ ɛ na kɛ election, mi ci wec cɛ tɛ mal. Bɛ tekɛ election i̱, ti kuany kɛ naath, ti wä kuäärä kɛ ɣöö bikɛ wec lätdɛ kɛ. Ci kɛn wä kɛ ɣöö bikɛ a nɛ ja̱a̱ni, bikɛ wi̱i̱ a nɛ tɛɛdɛ kɛ nɛ Nuɛɛri, wä kɛn kɛ ɣöö bikɛ a gaat South Sudan ti ba wec rial kɛ. Mi ci Nuɛɛri yɛ ku bi jek yɔ lat kɛ wecdiɛn, bikɛ wecdiɛn lat kɛ ɣöö wi̱i̱ cakɛ kɛ te Nuɛɛri kɛ wecdiɛn, bikɛ wecdiɛn bɛ lat. But nɛy ti bi wä ley lɛn te tɔ̱. Bi wä ni nɛy ti kuäär wun ɣöö ba wec gɛɛr. Cɛ bä tuɔɔk ɛ cäŋ kɛɛl, kä bumɛ ba̱ny a lat mɛ bɛc bɛc ci ɣöö thiakɛ. Duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca wun kɛ jɛn i̱ wal mëë lät kɛ kɔn. Cɛ kɔn thɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö banɛ cieŋ ni tɛr ɛn ni kɔn rɔ kam ni kɔn do̱r ɛmɛ kɛnɛ do̱r ɛmɛ. Ciɛ jɛn ta̱a̱ la gɔaa kɛ wec kä cɛ wec bi mɛ jakä gɔaa ever. Cɛ bi mɛ tuɔɔk. Okay, gɔaa, gɔaa. Okay, the last word, huh? Ata, banɛ jɛ, I'm sorry, banɛ tekɛ tam dɔ̱diɛn, but ɛn i̱ däman nan muɔcɛ kɛ riet ɛ jɔak, I'm sorry, mi nan nin dee kɔn ben kɛ minute kɛl, but banɛ jɛ gɛk, ci thadan kɛ wä lɔŋ. Gɔaa, ɣän dee muɔc ni jɛ kɛ mɛn bi kulɛ wee muɔl kä kɛ cɛn bi wä bɔl lɔŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ni wiaa bi yɛn wä thi̱n ɛ. Ala guayɛ kan yɛn i̱ dap kɛ ben Gäräŋ Mabiör, Gäräŋ Mabiör ɛ jɛ la kuäärä. Jɛn thilɛ jɛ ba̱a̱y. Wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit la wa dɔ̱ŋ ɛ ba̱a̱ydɛ kä ciɛ ba̱a̱ydɛ. Kɛ wut mi cɔal i̱ Nyuɔn Ba̱ny la wa dɔ̱ŋ ɛ ba̱a̱ydɛ kä ciɛ ba̱a̱ydɛ. Wut mi cɔal i̱ Kirbino Kuany in la wa baydɛ kä ciɛ baydɛ. Mɛn bia ŋa̱c. Ɛ jɛn today cɛ luny jɔk nyɔk kä ja̱a̱ŋ ala ɣöö kɛn diaal ci mɛn cia nɛn kä ja̱cni kɛn diaal kɛ rɛw diɔ̱k ŋɔaŋ dhiec bäkɛl kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ rat rɔ̱diɛn mi te jɔk mi wä nhiam mi te jɔk mi wuth. Gat kɔn ti kɛɛl kɛ tɔ. Ci ɣöö i̱ go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w ci jɛn. But jɛn wuɔc kɛn kɛ kä ɣöö ci kɛn duɔ̱ɔ̱r bi jɛ kä kumɛ. Ɣän i̱ ci ruac bi ruacdɛ pek in gua̱m kua wee wä. Ɛ jɛn tɔt ba̱ny yɛ kɛ ɣöö bia wä nyɔk riep rɛy kä tin bia liŋ ɛ nyɔk. Ɛn i̱ thank you. Ci lɔc a tɛth kɛ ɣöö ci rɔm nɛ ruac mi gɔaa. Thank you, thank you, God kä thank you ci lɔc a tɛth. Gɔaa lɔŋ, lɔŋ, brother Panom yɛn am kiɛ nyimandan. Cɛ rɔ nyɔk luɔc ɛ ri̱dɛ. Mi naŋ ko bä riɛk ko liɛk nath ciɛ. Ɛ tɛ kɔn mɛn an cikɛ wä kä over 80 kä män in tämɛ kä 38. Ti guɛc kɛ kɔn. Kɛn diaal kɛn ti ci kɛn tɔ liɛŋdiɛn ciɛ. Radiɛn bɛ liŋ positively, radiɛn bɛ naŋ negative. Radiɛn bɛ liŋ liɛŋ rɔ. Gaat kä kua gak raar bä wä lɛt. Okay. So, gɔaa lɔŋ. Lät dee ba juɔc raar lɛ. So, okay. Ala, so, yeah, bɛ miam bɛ. Ya, la riet dan ni go̱o̱rä ba ŋa̱c kɛn ɛ kɔn diaal. A ca bi liŋ jiɛk ɣöö mi lar kɔn ɛ ŋuɛ̈ni ti la youth. I̱ kɛn ɛ i̱ ti dɔ̱ŋ dee consider rɛy lat ɛ wi̱c kä. A ca bi liŋ i̱ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk mi lo̱k kɔn i̱ gan Macar. Kiɛ lo̱k kɔn i̱ di̱t tin kɔn tin ci wä nhiam dan no. Ŋot ɛ kɛ kɔn, kä nhɔk kɔn kɛ leadership. But piɛn na kä ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛ ŋuɛ̈t mi tekɛ buɔ̱m mi ci jɔɔc rɛy nath. Mi cɛ jɔɔc. Cuanɛ jɛ ignore just because of his age. A wek kɔ nhiam kä mi lɔŋ kɛ lɛni. Nɔmɔ jɛ la message dan nɔŋ ɣöö banɛ youth banɛ kɛ mention rɛy discussion mi lan ti kɔn thin. Secondly, in cakɛ mention mɔnɛ diit cɛ ri mi ta diit nokä. Kä ta diit tin puɔ̱ny kɛ wi̱c kɛ kä ta kɛ thin. Kä ta diit la diit luɔk kɔl ta kɛ thin. Diit diaal tin kɔw ti dhim diɛn kɛ liw ɛ dhim tɛth kä lɔaac. Nɛy tin cakɛ kɛ nɛy tin kɔn ti tɛrɛ iŋar tin tɛth lɔcdiɛn ciek min te gaat jur ti kɔkiɛn tin ca wi̱ckiɛn ca kɛ buɔm kä ca gaatkiɛn ca kɛ joc kä kɛmni kä thilɛ riɛk dɔ̱diɛn mi jɛ kɛn. Ɛn ɛmɔ ca kɔn nɛy tin kɔn tin cuc ti li̱w gaat manä kɔn yeri kä li̱w kɛ kä Libya kä li̱w na kä kɛmni kä di̱t cuɔ̱cdan. Ca kɔn jakä ɣöö thilɛ kɔn tɛth lɔaac. Thilɛ canɛ dee wä lani dit nhɔk kä kui̱c kä canɛ dee wä kɛn dit kɔkiɛ la dit tɛth lɔaac kɛnɛ dit kuäni. While rɛydan thɔŋ mi thilɛ kɔn feeling ɛn ku dit ɛ tɔ̱ la cak. Kuac mi no̱o̱ŋ nɔmɔ, mi no̱o̱ŋ nɔmɔ. That incident itself nyuɔth jɛ ɛn ɣöö nɛ ca kɔn dɔany piny kä ɣöö banɛ tekä feeling kɛnɛ mood mi canɛ bi mɛ car kä kɔn. Car ni kä ɣöö banɛ dit ko̱o̱r dit ku kɔr da lɛ bum la ɣöö te lɛ dee canɛ däk piny ɛn tämɛ. Kui̱ wecɛ dɔk dit, kui̱ wecɛ dɔk dit ɛn te rɛy tɛth kä lɔaac cakɛ dit ti gɔw kä cakɛ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wa mi kɔakɛ advertise kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhɔkɛ ni ram mi wek ɣöö nhiam kɛ nhök ram mi nyɔ jɔc ɛn ɣöö in nhɔkɛ duŋ tɛth kä lɔaac. But kui̱ mɛ muɔ̱ɔ̱n kui̱ jɛ ca dɔany ni kɔn piny kɛ ciaŋ ji̱ mɔ kɛ bi mudan bɛ thil mi gɔam mi carɛ. Ɛ jɛn ɛ lat dä nɔmɔ ɛ technical thing mi ca lat ɛ kɛn ji̱ wec kä ɣöö wanɛ kɛ wä nhiam kɛ mut ɛ jiääk ɛmɔ. Then bikɛ wä kɛ nyin bikɛ kɛn ɛ nyin tɛth kä lɔaac. That is the thing. So jiök ni kɔn kua encourage ni kɔn la nɛ nyin nhɔk at the moment. It's a matter of psychology. Mi la keri kɛ run waŋ tɛ jiɛk lɔcdu every day, you know, you're gonna have a bad day. Bi cäŋ du bɛ jiɛk, but if you put a bright face on, a lo tɛ lɔcdu. Mɛni cäŋ bä is more likely over go. I do understand your point, but cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother, kɛ cie join today. Kä thank you to all of our listeners tin ci calling. Please continue to follow the page. Tɛ ti ŋuan ti banɛ lat tɛ kɛ page mi tekɛ dɔ̱diɛn mi ca gɔri Empower Now 360. Lo, topic a lat kɔn wanɛ mɛ ciɛ natural topic ɛ Nuer Bible kɛ la lat ni Bible thin. But mi wee a political topic kiɛ ti right now kɛ ki development ɛ ta dee wec gɔaa kɛ jɛ. Banɛ jɛ lat kɛ jɛn that other channel mɔ mɛn bä dedicated wee ba lat ni nyɛn Nuer thin ti dee wec jakä gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ ben ruac thin kɛ kui̱ Bible mainly. But thank you kä yɛn diaal. I hope kä yɛn kɛ cäŋ dɛɛr mi gɔaa, run waŋ mi gɔaa kiɛ wäär mi gɔaa gɔaa ti yɛn thin. Thank you, brother. Thank you very much. Lat mi gɔaa kä society dan kɔn gaat Nuɛri wër kɛ wä nhiam. La ni a lat ɛmɔ a jɛn ɛn kuŋä la moc diɛɛr luaac mi di̱i̱t kä ɣöö nɛnɛ a thil kɛl. Ciɛn kɛ mɛ ya nɛnɛ kɛ ɣöö di̱t ni much of it a disappointment. Kä reaction ɛnan tekɛ däman kɔn kɛnɛ nyiɛman kɔn. Bi raan lat ɣöö ji̱n you are respected kä ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan Kuɔth. Kä yet ɛn mi thiath thiath mi cual comparison of religion. Bɛ nɛy ba na cu jak wä ba rɔ woc kä yi̱k ɛ cäŋ kɛl kä rɔadɛ just one incident ɛ jɛn bɛ yu jɔc kä ɣöö ci ji̱n ɛ raan Kuɔth kɛ jɛ. That is a very wrong decision kä nɛ kɔn. Ciɛ mi gɔaa. You did not even mention anything about gua̱n di̱t in ku call a respect just because of religion. In fact, ni ji̱n bä mi wänɛ na kä reality ci lun ni wänɛ nɛ a Christianity a cɛ mention. No. Ko ŋu mi den mention kä court, we don't have any religion mi ɣal Ŋundɛŋ. Do we have that religion? In fact, te wal mi kui̱ recognize. We mostly te ran te thin Christianity kɛnɛ Muslim. Again, that is the right word in nan respond da gua̱n di̱t ŋun. Ci wä ti guɛlä kɛ kä mani nɛ kɔn bä dee kɛ jiök kɛ kɔn a ji̱ ca guic kɛ very negatively kɛ something mi small mi ce̱tkɛ nɔmɔ. You are doing a crucial work kä society dan kiɛ vital role mi läti kä kɔn. Keep it up, wer kɛ wä nhiam kä bi Kuoth Nhial bɛ jɛ cuɔl ji̱. Kä mani kɔn i̱ kɔkiɛn ɛ go̱r kɔn ka̱n tëë kɛ di lɔaacdan mi dit ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cäŋ banɛ cäŋ, banɛ cäŋ kɛ buɔ̱m Kuoth Nhial. Bi Kuoth bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ dit bɛ no̱o̱ŋ mi banɛ cäŋ thi̱n ala gaat kɛ. Ɛn nɛmɛ temporary living. So ani pal nɛ lɔŋ ko banɛ jek kä banɛ kan cek mi do̱raar banɛ jek. Amen. Amen. That's a very good note to end upon. And have a wonderful night, brother. Till next time, eh? Thank you. Bye. Bye bye.